Fatalo fai lau whasausaunga Samoa le nei tūla o le pō. Le awha ua tātou toi whailoa i e pei o na masani ai lungo pe au mga lo le ea. Tālofa lava. O le asa salo na whale nei, asa sa muli fo ile nei o le nei masi no Januari. Aso lua ono lua afe lua fulu. Le Maota Samoa vi ingo le atua se lauta si male iwa whamoa tu BACR. Tu sa o atu i pet to i sini au se talia nei. Va alua male tato POLOKALAME i Samoa le se lauta si male iwa whamoa. I lau le tio whaafonga. Le ko whamoa iwa whaatea si male tolu. Le au nanga o lo tautua ina le malo si tato watu no i Samoa. Lua se ufai tu la fitu aso le vai aso o lo whaatautai le fionga le alipule ia atano Crichton. E te MAIMOA mai whaafonga mai ai. Mafuta mai tala i meo tupu mai Samoa ma au se talia. Ia au vi inga fo yo le atua soifua e pe ona langina il tele au fai pese. Mai New Zealand ma au se talia ia me se lava si o tato mtofi Samoa. Se o lau MAIMOA mai lungo le tato wala ata lau YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E o fo lofa ma whaatalo fatu. Ile nei tu lao le AFIAFI. Sunga i whawhianga inga mana i o lātou whaletua so se e kālesia. Fionga le sea le kālesia. Metotisi le Reverend Whangu tō malatai ma le whaletua le Presteno le auso whalfani i a kāsa lau tele. Whaatalo whātu le anganga whaaloalo a mai se ia sunga i tau simtanga luenga le kālesia mana i o lātou whaletua ma le mawalunga le kālesia metisi. Whaatalo whātu le anganga whaaloalo. Malo soifua maluia, malo fo ili folau. Sungai to ino le kalesia e whakasa. Whatalo whatu le anganga whaaloalo i tau sunga mana i o tau whaletua. Malo soifua manuia, malo fo ili folau ilangi maa. Fionga ia pātele mākusi, pātele pa io leitu ainga saul e kalesia. Katoliko whaatalo whātu le anganga whaaloalo malo lava soifua manuia. Whaatalo foi lau MAIMOA mai lungo le tato wala ata. Whea lava stafo le ke lope o lo e MAIMOA mai ai. Whaatalo whātu le anganga whaaloalo malo lava le soifua manuia. Malo foi le folau. Me se lava tono nei atu no o lo mato whaasalalau atuai sini Australia nei. Pa anga masani o le ALALEO nei. Whaatalo whatu ia te oto umai. Pukle ngā li i mawhaipule ia me se fo i le marua whaafale upolunga whale tua matausi. La veloa Samoa uma e oro alala mpapa au i Australia nei. Whaatalo whatu le anganga whaaloalo. Ma lor soifua manuia. Ma lo fo i le folau le nei aso pa i o le atua. Whatalo fo i nai tamama tina matua leo sina si o tātou watu no. E o lo taputapua ia whaiva o Samoa. Lau tapua inga malu e manui ai whaiva o Samoa i le aso ma le aso. Ma lo le tapua i malo fo i le taua tai. Whatalo whatu le anganga whaaloalo ia te oto uma maise i lātou o e o lo. Mafatia pea i ngase o tino. Fia lava se Maota ngase o lo e mafuta mai ai tonu o lawa ma Maota. Ia vea ia musika o nei POLOKALAME o se vai malu e tu atu lo fina ngalo ma lo loto. Ia fate ai fo inisi ti ngā o le tino. Fo ia atu le FIAFIA ia te oe fatalo fatu POLOKALAME nei. Ile anganga mo whaaloalo. Fatalo fo i lau MAIMOA mai lungo le tātou wala ata. Fia lava stafo le neke lope. O lo e mafuta mai ai whaaftai lava le tusi mai. Whaaftai fo ile tapua ile. Amataina fo i o le nei POLOKALAME i le aso ma le aso. E mais fo i o lo FIAFIA. Vea nei POLOKALAME ma wata whaasolo. Whaatalo whatu le anganga whaaloalo. Ma lo lava le soifua manuia. Ma lo fo i le folau ilangi maa. Fia whaatalo whailanga whaaloalo si o tātou tofi Samoa. O lo iai mātua a inga uo mai masani. Ia mei se fo i. Fia sunga i whawhianga inga fia lava se. Fio anga o lo whale tulu iai o na o tala inga o le finangalo pa i o le atua. Ma lo lava on sa i whaatalo whatu ia te oto uma.
mai se na yo tau faltua ma lo le on sa i le tala ina o le tala i le lei. Talo fo ina i tamama tina ma lo ma lo o e Samoa i a saringa suo le tai au le ngā luenga tālai. Ma lo le on sa fa talo fatu i a te o tau. A lo fo ile tautua i le atua malana ngā luenga. Tina ma lo i a pevi tautua. Ia me se fo i tina ma lo i a maua se aso faumui. Tina ma lo mana i tama ma lo o malava la au mua wale maua fo i le tua fo tele o tamama tina ma lo. Ia whaatalo whaatu pokalame nei longo tai au moripola. Ma lo lava le on sai. Ma lo fo i le tauatai. Whaatalo whai le ama malo se o tātou ma lo malana masiofo. Fionga le palemia malona whaletua. Minsta o le kapeneta. Ma lo lava le on sai ma lo fo i le tautua atu nuu. Talo whai le pa ia o ainga ma la tau tama o tama fo i ma la tau ainga. Leu so ngā pule mtu mua i tu au ma la tau ainga le taima le va au fonti. Sua ma le vai whanua fo ma ai tu langi sa ole msale au mua ma le lau niu na sai lua. La fio whaatu le la au nā motasi to whale ula. Ma upu i hate oele motasa whaatalo whaatu le anganga whaalo alo. Whaatalo whafo i le sunga le tamaita i loi o le SSIG nasa iuni sa polu. Ma lo lava on sa i lau fionga le tamaita i loia. Ia mai se fo i sunga o prestene o maftanga taitasi Samoa ma Amerika, New Zealand ia mai se lava i Australia nei. Whaatalo whaatu le anganga whaalo alo i tau sunga. Mas fo ia olo a manu whauli o malfaltua. Mai se mato maftanga le SSIG ni sa wele se nei. Mai e matua se ia o lava i iti. Whaatalo whaatu i tau sunga. Ma lo soifua manuia oe maltu la fono. Ma lo le on sa i ma lo fo i le malanga manuia. La wafionga le sa o le o tasua tele tu fele. Ia mai se fo i sio ma sio fo ia sua vivit. Whaatalo whaatu le anganga whaalo alo. Tatou POLOKALAME ma le DTCR. Lau whetalainga mo talo ma lau tausi. Ia mai se fo i le mawalunga le pulenga le DTCR. Fionga ia le au pepe sunga ia Christu ia ma le mawalunga le pulenga. Whaatalo whai le anganga whaalo alo ma lo fo i tautu atu nuu. I lea fo i vaenga o le ngā luenga. Le fionga i le alipule o le kofa mo i whātesi ma le tolu. Lau fionga Atua Crichton ma lau faltua. Whaatalo whaatu le anganga whaalo alo. Ma lo lava le soifua manuia. Ma lo fo i le tautu atu nuu. Le ngalo lava le tapua inga nai tamama tina mātua. Pa anga fo i al nei ALALEO. Tapua ia whaiva nei ALALEO i le aso ma le aso. Le sunga i le usoali. Sunga i atuela e pa whai ai malfaltua i a maunga mu. Fionga i le alo sina. Fionga i a futialo malfaltua i a Ana Rosa whaamoso whalehono. Tina matua i a le ata pese tui maseve a pulu. Ba ai sola. Tala i tole fuale fionga i le prestede o le au sina amila. Le lili o whareti malfaltua i a feto ai. Funga i whao le vai maunga polo ai. E mis fo i mawalunga si a matawa sina i mila. Whaatalo whaatu le anganga whaalo alo. Whaalawa au malfaltua sunga i a pupui mai malfaltua i a taulupe. Afa masanga tafinga malfaltua i a ola i tai. Whaatalo whaatu le anganga whaalo alo. Ma lofo in mafuta mai a Lisa Hakai. Ma futa mai le Western Australia ia mai se fo i a. Taito ti o tala se mi male. Whaletua i a sia male no fo halo. Whaatalo whaatu le anganga whaalo alo. Tangaloa ma le whaletua i a lei mafuta mai Samoa. Ma lo laba le on sai ma lo fo i le taua tai. Whaatalo whai le tapua inga le Ekalesia Katoliko Samoa i ruti hio. Pole. Mas fo i le Journey Far Foundations. La wafionga le whitalenga le whale fitu. Tō wha lio voli tufunga ma le tausi i a nātia. Ia whapea fo i whitalenga i a liuliunga tāli tō wha le taulangi ma le tausi i a lominga ma le no fua alo. Le whitalenga i a ono fia. Mas fo i le fionga i a sula Daisy ma le no fua alo. Whaatalo whale aula ma le tausi. Whaatalo whaatu le anganga whaalo alo ma alo lava soifua manuia. Io le fua wa amatalia tātou POLOKALAME nei aso.
E lava langona ile stato pokalame nei aso ia ona ile ato fo ile malo siltino. Ia peita iane ia whaptai utato toi wheloa i lungo o nei ALALEO pe ona masani ai. To o wa ai tautua ina lo fita mafuta mai. Fionga ta pau fasina ia to le afoa lua moa to le afoa le lua. Tato insinia ia mai ko to le afoa. Mala o nei tangata ai o ainu u ilinga noa liti a sawa inaya. Mai sala i lua savai sa pali i. Solo lufi fale apuna mamoa moa. Fatalo fatua ila le anga whaaloalo lau fionga ta pau fasina to le afoa. Lau fionga le tuia ana ave au malanga. Ia po le fo ina tu ina atu ia o le tonu mai pe. Fionga le whaurulunga le ainga malosi. Se vai ane fo ila usunga le president o le kalesia katoliko e ruti Samoa e ruti hio. Ia po lau fitalenga fo ila ulu o le taula o niu. Fatalo faile anga whaaloalo mais fo iyo. O le fo iyo. Whaurulu ia i tato POLOKALAME nei. Ma lo lava soifua manuia le nei a salo na whao nei masina tole a fo. Ia ole anganga lava le tasi lau fionga tau sala i lau sungain u i le whaatalofa mai fo i lumo le paia ma le maru le atunu ia le fo i womana e whaatalofa masani pi ona tātou masani ai fo i vai aso umalava ia le whaatalofa lava lea ia o le fo i wa e whaatalofa mai ia whaatalofa atu fo i lau fionga tau sala i le nganga maulunga le atua nei tu la maro so i fua malangi manuia. Ia, tau fai whaatalofa tau fai wha malo i le alofa ma le anga le o le atua. Ia, o iua, po tau nu ua ia, ia le tala lesto i ina na, ele le ia le atua. Awa wha le tonu al so i fua malo lo ina lato. Ia, awhai o le atua wha whai Yesu, o le leima Yesu. Mea umanga. Ai atu lava wa afu lava le. O le vela o tātou i sini au se talia nei ia ilinga noa. Te lo fa ia o le fo wa pepesi le val fa mai nei vai TAIMI. Ia sa la ona fu le malosi o le tino i le aso falelea o le aso tonai. Ia ale wo mani le tau fiololo. Ia lo va tu fo i la o fionga ma tuai ngase lava nei aso. Ia pe ia la o fionga tapa fa sira so le fo. Se o le aso tofi e a leanga sau ele savili vo ilea e o la uka koe wha longo uka koe ngofo i kalango vai ane wha fonga mai ala tonu pe uka koe ngofo i kalango se umu fo ilele wa sau longa a asai e tu e wha o le umkuka o le tulanga naro ia tato atu no nei i sini Australia me se lava stete le tato te iai te lofo i wha pena fo i si stete o i Melbourne ma ai me se lava o ese ane tau sanga ia tato nei le fio sa sao me fo fulu le mai o i sainga ia fatasi e fo mal fulu Australia le wa amata mala stofina ele mo le matangi pefu e matangi e to pefu ia wa o mal le matangi le sa ia le ngata le pefu al vela ia o te lo tato te le lava o tato mi se foi tato le tunu te lo lava le mo to ia le mauan malo si me lava yaso te lo foi wa nga foi le so malo lo Australia ia le lato aso fa na le so taia ia te lo le lato recover te tangata venga le so lua ia malo lava ia ai ia ono sa ia i inga se tino lo fianga i mala fionga tapa fasit ia o paua ole kufa le akalia ia ngal malo si a fa fel mai ia men nei lo masaro mia le pole furu mai sainga le wa maua ale lava e fe wa i lava o le mea wa pe wa taona ona vala au se fo mai sa le siaki o nge ke upi sia mai lo wai o a unga le mai ngase fa pe e tale ia limolia ia e wile ia ile tai ole o malpui ia lava le malo Australia nei te atu fa mai ia talsia ia fa pena fo se tata watu no Samoa ia malpui ia pe ona tangata ia one yo ai se lo fa longo tele sa fa mai tol fo a te ia wa fe tu Samoa o lo winga e molinga vo e fainga mi se lai fainga nei fa ma
ia e tatsia ia le alofa o le atua ia malpuipui ia pea si o tatou atunuu ia ua lava neʻi lata atu ia i lea toʻaiga faamaʻi le tavaaia toiluga o pega tafailagi ia la ata le peselea mo le atua ia lofaaga i le mafuta mai o le mamalo le atunuu e mai se lava ina i tamā ma tinā matua i latou foʻi o e o loo faataotolia pea i gasegase o le tino pesele mo le atua ia lofaaga o le polokalame nei mo outou liu mai o tatou polokalame masani lava afa le itula e ono uma le peselea ia o le tatou motuga a faafaleagaga ia po le tala mai le tofā so oi foʻi lea ma le tatou mafutaga ma le tatou TTCR malosi ia po a foʻi na faamanuiaga e ono manuia e foʻi tatou e pei foʻi lava ia so taupaapu lua sefulu tālā ia afai e saolo suafa le seʻi ia maua laulima se lau tālā ia faataʻi foʻi iā te i latou oe o loo toʻaga pe top-up latou telefoni ia faaaogā foʻi le polokalame e pei ona taumafai e le fetalaiga iā mulitalo faaualoala i le faailoa ia faamāmaavega i le mamalo le atunuu le gata i le talanoa i le telefoni ia atoe maua foʻi o faamanuiaga ia e ala e pe a saolo suafa le seʻi uma le polokalame ma le TTCR o le tatou mafutaga ma le tatou kofa mo le afioga i le alipule ia atanoa Crichton kofa mo i vafātesi ma le tolu le auaunaga o loo tautuaina le Samoa lua sufaitulā fitu aso le vai aso ua foi le auina mai o talafou mai Samoa faapena foʻi ma tatou tala i Australia nei ia ona tatou eva i lava leai mosika faaleagaga seia tale i tulaiva o le pese lea ma outou Samoa ni tate fia fia
Toe luas fulu ma le valo minute ona tale o le itu lai fitu ia taluai ona o le vaiaso nei o le aso sa muli fo nei o le masina o Januari ia o aso fo nei o tatou aso ifua ma aso failongaina ia o te tatou ia la tatia tatou aso ifua ma tatou aso failongaina se i umal tatou POLOKALAME maltiti sea ia ona te lea i loalo le avanoa i tua mo a tatou aso ifua ma aso failongaina ai o le taimi nei ia o le taimi o le tala to fa ia po le tatou motunga afa faaleagaga i mataulia foʻi o le tatou POLOKALAME lea e le POLOKALAME na maua POLOKALAME mo tatou malava e aogā foʻi faaliai ai foʻi ia loa mafaufauga ma le toeina ma le loo matua e loa po kele mafaufauga lelei ona e nofo ma le loo matua ia a lea ia se taimi e tatala ai ia manai aloa la le taimi nei e tala i foa ia to fa ia alea foʻi o le a taumafai atu foʻi tala atu foʻi o nia maua foʻi ia mafaufauga tusai foʻi ma le tatou POLOKALAME i lenei e fiafi o le tatou motuga afa faaleagaga la i ni afiafi o walofi lima ia po walofi aao o loo iai manuia o aiga kalesia ma faalapotopotoga o walofi lima o loo iai manuia o aiga e kalesia ma faalapotopotoga ia faalapotopotoga ia na ua e silafia so se tuaiga faalapotopotoga lava fia ai manuu tulaga uma faapena o walofi aao tasi lea vaega o lou tino o loo fau ai manuia o walofi aao foʻi e faaigoaina i le laau foʻi lea o le laupama ia po le palm tree a lelei lau tusitusi faapea tala e se le manai o le tusitusi asimi i oe a lelei lau lalaga i e toga fala mea taulima faapena ia ona faapea lea foʻi lea o tala tagata e se lelelei o le matalalaga atina e lē maua e seisi le matalalaga atina ale iā tina e amaka mai ala uie o le malelei o le limalima lelei o tina faapegā a lelei foʻi lau kuka e manogi ma tele kuka ese e te silafiaina faapea tala tagata e lē maua lava e seisi le kuka a Ioana le faisapasuia pai ma lafai ia ma kaukia le magogi o le faisapasuia ioaga i lē uma lakakufia ai a lelei foʻi lau suʻisuʻi e tumu lou fale suʻisuʻiga i asa uma auā foʻi e fia laʻei le malo le atunuu i le lelei ona e saunia o laʻei o malo le atunuu pena se ni lagona e taufaufau ai ia le tatou motuga afa o walofi lima o loo iai manuia o walofi aao o loo iai manuia a faila oe o se fai faatoʻaga o le lelei o lau oso e i o mai ai talo e la popoa ia kasigi kalo sa o ia kasigi kalo pen contain taimita le umi o aufa e o wa sila se aufa e koikiki ako kusale aufa i male fai male pa fai ia fa pena pe ha o nei na le lei kele lau fa maluina o le to e lau fa koikiki ako sal fu o le aufa i male fa ioi ia fa pe nga fo ile umi o ka amu pe ale lei ya nga e kokonga le kamale o ka amu e o kwa le lua mitale umi o ka amu i a o ufi fo i oka wale mawhai taulia wale mawhai e ata upu na wha matala ta mau ainga e maua i o a au pe a whai o se tangata lufi lima lele po o fo se tangata lima lele e pe ona o whai atu o walofi a au o le isi o na ingoa o le pama e te silafia fo'i le la au le o le pama e mole lona o ngā tuton ma ko ke lea ma ko ngā pama ia soia fo'i o mato ai ngai o le no o le sala ilua e pauale o le ai ngai whaifanua tan na le ai nga sa sava ina ai sala ilua o na la fanua tan
e si o i mo pe o lau pama. Tonga la au leo le pama. Masani ala ia se o tamamba lo na uso e nofo ai nā vaenga. Le vaenga nā matofanua. E o lo il taimi o le asala lau pama. Ia na olo leo nai to ina wa sala lau pama. Whaka kiale ia i lungo o maa. E alua tu lava le tamaititi ia e piki langa ia pama malo ma ia wa mana o mia lau pama pe a o le asala lau pama. E oi. Fa pena la fa tu saina o ulofi a au. We mele le fa et bol petania o le pam. Ia lungo inga. Ia o le pama. Pe a fa Samoa. Ia whakalia o e mangia o fa Samoa. Ala ka ikanga fa Samoa. Ia oi fo e kia fa penka ko upu. Fa pena uma a tangata e lufi lima lele. E saulo le tamau a inga iona au. Oh. E peila ona o fai atu o le alofi a au o le isi ona ingo o le pama. E te sila fia fo ile la au o le pama pe ona o tau mawhai e whai loa. E mole lo na o ngā tonu. Mai mana ia lava le vaai. E matui lava lo nai. Fa pena uma au al tangata e le lufi lima lele. E saulo le tamau a inga iona au. No foale o ia matoi ave ese maona au manuia. E oi. Ia ve et fafia. Fa tau le pepa sikale ki ula. Liu sua vai ngā vai ngol manguia. E le o manatu mamafa iai. Ai ngalo ia i tātou. O le tamau a inga la ua e no foa o e matoi ave ese. No foa o e mawha liu e fuef. Ia na foina ia fa tau le fangu mālosi. Ingu. Ia tula. Ia liu sua vai. Wa e ngofoa o e mawha liu sua vai. Ia atoi titi a po le sio witu la whainga luenga le na we no fwa o ma fa liu of e toi no fo ma fa liu vai le sio witu la whainga luenga. O le mea la nai fa ingo ai o tātou a au o le pama. Le angai matui mea e whai e o au. Pe a le lufi lima, pe a e le lufi lima le i oi. O le tele i o mea tā ua. Ai le lava le taimi e whaamatala ai le tā ua le tamau a inga ia e yo a au mo ulima. Ia e na ona i mea e tau tutu atu ina pe ono whea. Ia ta tala e lo lua tō whamalto ina malo matua pe sa o ka ika pe a. Ia a o anga ia tu ia le tatou. Ile malanga wha atu pua Yesu i Yerusalema. O le o le tūla i mai o le moto tangata. O e Samoa mua ma muli ma ala langa ma wha la i lunga o la tau lima. Ia si i lunga o la tau lima. O sana i le alo tā vita. Ia manuia le a fio mai le suafo le ali. Wha la i lunga o la tau lima. Wha penao. Wha ia la tau tanga. Ma wha ne, wha vi. Ia le malanga wha atupu o tātou ali i Jerusalema. Ai ina ua taitai atu Yesu i luma o whamasino. Mo le whaia o lona whamasino ngai tusai mauna morianga. Wai loa i le whamasino, i le eiseanga sala nei tangata. O le ana ia tu mai ai le moto tangata. Po le aso la tau ta ofi. O le manatu le anga lava lea o le tūla i mai o tangata. O le matua le anga lava le tūla i mai o tangata nā taimi. O le tūla i le leifo i pei o le taimi le ana tūla i ai le malanga whaatu. Ia wale le leifo i pefoma tangata i lea taimi. O le matua le anga lava le tūla i mai o tangata. O le alofi a ao lava le ana si i lunga ma o sanai. O le alofi a ao fo i le ana toi si i lunga ma koe alanga i voi va pe ia wha sa tauro o le tātou wadi. O le matautia na o le matuitui o le alofi lima. Pe awhai e le o oi o se tangata lufi lima le le. Wa manu malo Yesu mai le tuunga maku. Na abatu le tala le lei wa toi so i fua mai Yesu. Ai whai mai le isi so o Yesu. A whai o te lewa ailo na ao na tu i whao. O te le tali tonu lava. Ana o aua o Yesu o te tali atu.
se e va ai mai ua lofi lima ua vane ona o lo masalsalo. Ia o le tatou motu ngā afa nā mo le ia fiafi. Tala e la i o lua tō whamaltoe ina ma le lo matua. Ia po o afo i ni o lua langona. I le tā ua ma le tele o tamau a inga. E maua mai o a au. Pe a whai o o stangata e lufi li ma le lei. Ia po le afo i le tele ma le tā ma le ano ai. O whaamanu i anga e maua i o lofi au. Ia e nofo lava oe. Ia matoe. Ave ese atu. Ia langa i le oe o se tangata e lufi li ma le lei. Ia le pese leo la tātou. Tō vai fo e tātou motu ngā awha nei taini. Liu mai. Tō atu le fionga le tapa au whaasina i ato le afoa. Ia e tatala mai lana tō wha. Se i o whalongolongo fo ia mes fo i tō whalongolongo mai. Tala mai ngā tō wha le fionga tapa au whaasina. Ia e fisoso ani ai fo ina i o mawhauwhaunga e pei ona iei nei tō la taimi. Ina ua tō e se fulu mali fitu minute. Ona tāle o le i tō lai fitu. Pese le ama o tau Samoa.
Tos fun mali tolo minute ona tale o le i tu lai fitu ia. Tu ina tu de ia vanoi la fionga tapa au fasina tala mai lan tofa tu sama li motonga afa nei tu la tai. Whaftai lava mo le vanoi la fionga tau sala. O te talitonu lea wa e sau noa i tūlanga o le lufi lima le lei. Ia a o le i whai atua se manatu i le winga o le matunga awha peo na e sau noa ai. O te manatu a taula le lufi lima le lei o manatua loa lea le tala wha Samoa whinale. Le tala le na maua wa o le tala wha Samoa o le tamai noa ia sele lima le lei. O le tamana leo sele lima le lei. O le atali ile na o le tangata swafa ia whai ma le nuo manunu. O le tala wha Samoa la e mafua mai fina le pila da tau peisa atu la ufa matalanga i le tala wha Samoa langa lewa e tala noa i ao Yesu le na tu i whao a. La ule a whela tu langa na e se i whete tala muli a pela warpe i le i se tala wha Samoa e tau amai whafole nganga leo te manatu o te whisosone tuai i lau mtunga awha. O le ngala le lau whionga tau salinga noa. E pe i pina le tala lea whapea o le taiao le lua mai salawhai. Taiao le whapea o le taiao nai sa wā. Ia mal taiao nai sa mana. Whamai lea mal tuai aso male aso nai tumua. Le aso la le nai tumua. Por taiao le na mawe fuli taiao tau le tunu. Lau le tau tala le salawhai. Ana no peo i le mo mele upu le o le sele ni malelei ya lufi li malelei o le fai mai o le fai ngā boa to ina o le tufunga ia malana male pionga le tui atua pasau tele fai la o le apina le o le tui atua le fai sau tele na fai la fai ngā boa mal to ina le fai mai la e tatu sile fia foi le tufunga mai nule o sa fotu la fai ma le o se swafa toa tele nei sa mo sa vai a fai ngā wōr tō lua lea. Ai a fai teimi o laiti. A fai teimi whina pe te lope i tū lua tangata. Ta te ofo fo i taitai. Pe a fu atu i tau sanga inu tupo i nei mea. Whapela na alu lesi ta whao i savai. Ia sauwai lesi ta whao me o poru. Eila lea sona whapela o lera tui atua fai sautele. Ia i lon tō lua. O tō lua na o tui atua lea o le tamaitai o ngā o le tai. Fai ngal tai sa via sia ua mana mea. Lela wat ele saulo vole o le tufunga. A saulo le tufunga. Na fai lo le ia. E tango le ia sua o la pauta, ma le o la patai. Fai mai me fatu. Wa uma me uma te loa e avia. Fai uma lava. I vai fa le sia vole sa au lo wat. O te sau alo te mo mai. Na no le o tu ia tua. Ai tau no mai lo va a tamale o le tufunga. Ia pasanga ku lawyer kengyo ngau le tai suala lo paut ia suala lo patai ia ai la le loving o ia mea ia ola la val mea fai mai ia le to ino le tufunga fai umana vai le to lo tu ia to le fa sautele ia me la tup ia wa fauna se foi lo motua le fai ngal fa punga ia pela mo e foi stulanga Wono nofo ma le tufunga. Ia, wa fai umame fai atu le tufunga. Ia ma fia lo matua. Tei na ia le richas. Ua toi fo ia le tufunga. Ia wa mai ia le whalitua o le tui atua. Ia ona whalasina le ma le tufunga. Ia, ai whanau mai lo tene leo ngā ngortai. Ia, ia toshilon tam whate talele, sa wal malanga le tui atua. Ta tiofa fai te union le tui atua. O foi malana tu yatua. Ata mo e atu sion to lua. Ia mal tam titile. Ta mo e atu fatali de tau no mesto ina melanga va. Familo to ina mano. Ai da tam. Afa mai le tala le atina. Ia oi fula te fsile fa mai foi a suale la pauta suale tai pe asalobo. Ia familo le o tu yatu le la na se me yai lo mam number tu yatu al meu tup. Mano tu yatu ia. Sa i tamale se maoe. Mateo makifangoka. Yolo. O lor tama masion tama. E walu ya familori atu ya tuai il tama leo. Sole. Ya se mang
ia e fa mai tala le tali ole le tufunga le fa mai tala I lon tama ia a se on mang ia ka ngai on ngat ia ka vika ku ia ku pe le apalai mal fa sa bos kam ki ia ko la foi ko fa pe foi le tu ia tu se sila ia a fa mai kala la ki le ola fa mang singa le aku I kalo maku ia ku am ko afia poko kele ka ko lo le ko inga belo lo le kam ki le ka ku lo wa belo lo la ku ka ku va ia mo le belo va ia la ku lo ku ia ku si I lunga kam ki kongi lo sampi ia lo lo va ko inga kia I lo ngakali dia ia na kan kam ki sami nga o ia ai ko mo lo mo lia ole ia langa ole ia la fa pia salo le ia fa isole ole me mo le lo ar sami ya ke fa me lo le mo velo va mo lo ngode velo va vai mo kia ia lo kama a feso kama o lo kama sa vai yang kangi fu le kangi le fa mai o lo kama fu sa vai ai fu wanga le nga fu le ia ya o le suli mai ngale matangi li ale samulianga o le mela tu famela le sa lo la ke ave o pot ya sa no le kam ki o so korea o no malia famela le ya ka kuloi va venanga ke o paulia o le fa ya pot a ko le kam ki o kuloi ngai ali pakale la memoria ala fa mai se mai ya kam ki ali pak famela le kam ki o chen kam ya la kam ki famela le ya ne me ki kilo e me ke mo ke fia ia o so me kulo ko ia o so mo le velo va ku o le ia ngalo le ia se wa ka malo pa ko ri family le kala mo le nga upunga o ku si u au se u vas bang ia la o le ia la ko lo aplikia ngai yo por ia la kula le kamal mari ada amolo le ia amok ngadi paka e la kula e fale o le leifu ku maro nga ken fale leila ka nga kale ngoia au mua tangafa ia mar ka nga kale ngoia patu malava upor mar te mai taio taio la pua ai po fa nga u ku ya ku ile o le leile le ku maro yang makwa le o le ia le ama belva fe amwa iso le ya mo falari a o mo la ku le se manga au mesia makaria me ye peki maki makenga me ye a Samoa pingi ku rua nga fa kepi ia mo ku ngai falari ri sisi ia ko ia mo mai solo ele foi a sisi e ang ma ia le e fa mo ia le e la ka ku lo e vai me o mangungu ai wala mai no le kam kikila le o sele ni malle le ma fanga fa ye ko ka fa Samoa o lo sele ni malle ba ko kam kikile e fa pelang kala fa mangi ya singa me ka fia ya fa longo mo no lo vanga le mo le fa mai sale ya saula e fa le ale ma ku fa le ale ya saula kam ki kilo sele ni malde saula vai le ya va vanga la le ya nga ave le ulo le ya ave oi adipaka ave oi a fuakanga ma ele ku ya ku fa ngof ya koe onga ko kongo le e ka ula lo sori nga ku ula ia yuli ma we ongo I lufi fa ia mau le uso ai le ula le ia ave le ofala le ia kalo manga mo foi o le mela mo kup o le kemilanga fa pe sa le kong le ia ale wo kongo I wo fia mai lo ku malo ku fanga le ole kala la fa samo fa pe ole ale wo maua ia fa pe ngar fa vai ole ku malo ole awa aku ole uso aku malei u aku lo minga ale paka le lai ku le moku so mai I lufi I mamoi lo I le ngole le lufi o ngale nga lufi la lo fu le mo wai ma le fongo ia aku ai lua o lufi mana nga fu ia o mea nga mawari le ia ne markala ne o le winga na mku nga afa o le sele li male o lufi o li male
ole mea e whela ku whamakalanga e lau whunga tausala. O li mai ke manguia. oi. Ioi. O leia ke oe manguia. O awa li malo e manguia. Leo e ka ua ngei le kele o le whamau mau alu sika leki. Wa la kwa mara sika leki o le lima lea. O le pia o le lima lea. So se mea ka nguila o lima. O lo manguia. Na ngominga la, a vei ke manguia i lo kango le whangpia. Ia o lawanga manguia. Ai a whapea ki kango le sika leki. O lawanga manguia na ngominga. Ia a ku la ngewe kemi. Kusa la se sel menga ki manguia. Ele o se manguia le lek. O le manguia wa e alu i lalo. O le manguia kanu alu lunga le faso sol lunga. O li malau Yesu le nge kaua. Wa manguia lau langi ia ao le li. Wa mangua mai. A vai e ke loa e manguia lau whaangau. I lau kango i mengi o kango aku. A whapea mai i. Oisole, le unga kaunga le fo mai. Ia ele ngai leanga lo udu. Nanga winga. E whakuskusa whala e mo ka ia kanga mo meo musika i kongo le. Farsa. Amu ia ngā lima. Mawhai ole. Amu ia vai lima kam kiki le ngufu makufa le i alea. Wa mau al whea whangi. Le ka o a kua langa kongu. O sa o ai a kua. Onga o lima kam kiki lo sele lima le. Ia. Amu ia a whapele ke konga whaisa o ele ke kanga pese. O se manga i o lima. Wa usi anga le pese la vale leo ma. Ma au lima lo karangohai. A whaina e le lei oe. Le lei whanganga o au. Ke le whanganga e le fusu wai ma ingupi ai. E whanganga o au ke le whinga renga ai. Whanganga o au e kasi e lima i lunga e whinga le mafofau e le kua ma i whamungianga. Ia. Amu ia peonga e ka ua. O le au nganga o lima. E le ke mi e upu masenga whalongo wheo whai mai whai les koe inga ngā les mea sa o ngā lua i whai. Whai mai kore whai. E lo se kala e whai aki aki oi. So se mea e whai o lima e manguia. E hola i o mea e whai o lima. E onga whai o ka pe pol mea o kapiango. E lo min ko inga menga. E min so se mea ai alo e whai se anga sa e ola. Whai se o kalavau e ola. Ai alo e whai se mafkanga e ola. So se mea ki alo e whai e ola. E ola lo mafofau. E ola o mame ume whai. Saura leo punga o mea whai o lima. E manguia. Amu ia ka ngaka e manguia. Onga o lako o lima. Ai wal whanganga lima whinga le whima tau sa lai whai mai lor whai whai awe. E pasi le pisu ngoflo le si e ule lima resi. E le se mea le leila mea nga. Le ki ngewe e whapero whai whai awe. Ia tato pati mo me Yesu. Ia whatalo whatu lo uso a Cristiano le whapena me whawhelo e tufo. Ia la whawhelo i matangata la tufo lis tangata. Kango le lima resi. Ia o lima leanga langa mea nga. Lima le kinganga vai koe e lo sanga me ko kingo e kango aku ko ngona kanga o ngoi ya ngawe ngofo ma avele malai e lo wai me nga ling ofo makala e lo e malai e lo wai ngai menga awa kango yo lima ye kango lima me ka kango wat ya piole so swanya ngalo fianga tausal wo fiangi kala fa Samoa onga o lewa mangwia yaku e kamale o sile lima lei. Ia mama wai me wha akupu ma mea singa ri kumaro. Ia war kamale o le kari o kumaro ngai whai whai. Ia mai wai whakau wa ar ngako mangu ia yakua. Ia e orku yakua ngā kere I whaso soa ngā poses. Po ai lavo le maurunga o ia. E kango ni ka whakau wa a whaso soa ma wad fia o le kumaro. Maka lia pei ku waka ngā veke. Le alonga whaapea o le ngaso no hai o le mea lo fale kua. O lo ia ka koa manguia. E le mea ngā ua lau mai konga e wha umai lau kunga a whai le se sosangi aku. E le a whai le kamaalapi. E whinga le e Musalemi. E ngā ua kei le li ilisi aso. O whaianga loku whinga le. E si e kurunga ngā lima ia ala. Ai ki kilo kuro ia Yesu. Lima laia. Kere kilo kesu. Whamai, e li whapea ngai Yesu si mea longa mafofau. Kasi alanga kala o Yesu. E wa kei hale pa uumbalanga pa ia. Pa uumbalanga pa ia. Su wako alonga kingo ako. Fiu wakumbu.
Fa mena lang kala. Lea na fuka mamlamangi. Ele ese senga le mea sau iai. Sau kari konga ui e whaikau le kuspenga le Koran ma menga. Ia, e wad kele o ke mea alu ai malu ai. A fuka o loha lewa kumura o kangaka. Inga wa fia ma Yesu, au le nganga pa ia. Ai o lima. E si ia kununga lima ia ALALEO so ma Yesu. Ma wia langa ngano. Ok, kari konga ai, au whaakasi lava lenga nguu. Ma le whaakesi angu. Ese le mangai. Ki fisosoangi e mo kako kau vinga nge kau sanga luafe ma luaspu. Ia so fisosoangi aku le lau fionga tausala. Ia malo mo kunga afa. Kai malo vungo. Ia malo, whaftai tele lava i lau fionga tapa a whaasina, e tu sai fo i malau whaasoa, ta ua tele lau whaasoa, ia pe fo i ona o tau whaalalandu, tatom ta opu. Ia, e tele i o le anga, tele i o anga o wolo filima. Ia, e ona pauna o se o ni au ngā o mwhai ona mātau mwhai ai male whionga ta pau whaasina. Ia tau whaalalanu ai le winga o le tatam tā upu, ia e atu tu ai le loto. Ia nā lawa i te sila fia e oe, mea nai le ia i mal tā ua le tala lua tō whama lo matua. Ia whaifo e le se lo matua, ia kakala i fuanga oe luma o de TV ngai. Ia i o mawhauwhaunga, ia e lefo i nai tō e whauwhau oi tātou mo lom nai. Ia ai mole atu whaftai tele lau whionga ta pau whaasina e tu sa i malau whaasoa malau sasoani fo i tatam ta upu. Mole atu fo i alo whaanga i le mafuta mai o le whionga i atanga loa pa le soo. Ia whapea fo i whaltua i a sau mo mota le mana mali no fo alo mafuta mai Christchurch i New Zealand. Whaftai fo i tusi mai i a male wha la i au mai fo i POLOKALAME nei. Mole atu fo i alo whaanga i le uso i a puao i a whapea fo i a siona ali i a Michael. Ia whapea fo i le uso i a leti i a malino fua alo mo mota le mana i Kala Estate i New Zealand. Pese la lea, mo le atua ielo whaanga, ia mo i la tau uma o e FIAFIA li POLOKALAME o le tala tau wha. Leo mai, o le tātou fsota ingam New Zealand a mas. Tātou titi salmalos. Ia mo le atua i fo i mailo whaanga i lau whionga tanga loa pa le so. Faltua malino fua alo, pese lea mo o tau.
Alo me no te wate ai nei le tu la fitu ia talu ai o le ai. Le o maua start of sota inga mal talenga ia multalo. Ia le taimi lava e maua start of sota inga mal talenga ia multalo ia ona o fo ile olo na vanoa. Ia ai fa nga sol pe ata po kalame le anga ele umi start of taimi ia on le ia vanoa o aso soifua ma aso fa ilonga ina e pei ona masani ai. Ia ole aso sa moli o masina ta itasi ia o tata wa soifua ma aso fa ilonga ina. Ia talu ai la ua ka fiu e su e ia le lisi o lato o e sa mori mai ia lato fa marianga o lato wa soifua ma aso fa ilonga ina. Fa maruru atu e malo le atu no e mafutama. Ia e moli atu alo fa anga fa marianga le aso soifua si o watali ia waion ta vita mota le mana. Sala ilua sa vai fa pe foi sala valu ma le unu moenga ia manuela wa soifua ta vita fa pe foi ia se o a fine ia soifua ese matapula mai sala ilua sa vai matanga mas foi o kilani ni usi mai ma kilani ni usila manu tele lo wa soifua ia mai sala le soifua le tamama tua ia tia Samoa ta fea mali i tonga tuki mai vai puna vai ala Maota ma melepone ia le atu alo ia le fionga ta pa fa sina ia te fai es fa manianga mo le soifua ta mama tua le to le fo Pratai ia ila fionga ta sala le an mai o le ta mama tua sinei ainga ia o le varis fu ta sanga le to ina ti Samoa come ia to ina foi vola wi loa ile la kapi Samoa ma to li fo ma to me le vai ala ia mai fai mama to le kala vinga le pia pak ia tasi le vingi fa mo moina ia so ia ko inga le tu sa le o le to ina le ia tu sa le atali ile o le ko ngange lo kinga ia o se mato anga la ia o ia la pela o le kasengi le kiki o ia tasini matua o mliu sho kasengi makwak o kasengi pe o wa le kiki mako au nga kasengi ia o tia Samoa la ia o leva na fai poipo atu ia fatafa la le tamaita isa le leona o ngai kolisi Samoa ia tamaita mai o i savai o le toina la le o na fa pena mau al mai le o le mefina le mai le tanga tamatua kenso le tanga tamatua e na toi malosi mala toi ina wa inuina vai lo sasalapa le la wa mai lo sian fana fe le to as fana wa nafi la na ato lo na valus full sanga ya pati mai valus full sanga le fionga ya ki Samoa matai mai o sa fata le to ina le se no mai o le ain sa tum fono ai o le lontu puanga o ile vai puna o no tua ia ta fea mali ma soanga me Maota ta fea mali ile o Maota ia o soanga le fakasi ia o le neila tangata malu tele o no winga le la fama talava matolia mane fi nai muli mauia tangata malu ore na te fat puina file mu e va uso a mese ainga mo vai ar tangata na fama tal leo me finga ring e le fa pe e mato mai no nei on motale le ia rimba ia e ana matfo la mai mato ia e malo sia mato me na ole ia me fa tau songa tino ia tele vincolong to ina le te tono manga fama tu langa fa pena ia te tono e mai me vinga lo post precate mo pipi ia tasine to ina sa tu malo sia matonu vai puna ia to tele fa no to ina ia e la no natali ile ma sani lavon tato wa text me tato POLOKALAME ia ole fionga ia tan mo pepe ia nal matua la inga sa si mota ia ole ia na lo fai masa ol matua inga vai puna ia le sunga le ia sopo ia sofa ia mtai ia tamon pepe sopo tonga tuki ia le tia Samoa ia momoli atolo fa anga tele lava sio tato inga vai puna ato lava me se foi tonu sini Australia Melbourne New Zealand so se me lava lo langi o tato inga la inga sa tonga tuki la inga sa ta fair la inga fasa valu ia me se foi ia tato tupu anga uma mai ia solinu ia ma fiadi ia momoli atu alo fa anga ia lo fangia le atu e fa popo ni sa se tele lava
I lau soifua tia Samoa, ia moa pe oele malosi. Ia tato mafuta pea, te loa o tontuki na maliu i le salama leo no tausanga, ia lewa e bar se fulu. Ia to e lua se fulu ono tausanga. Pe sao ia, to e lua se fulu tausanga e pitia lo tato great-grandfather. Ia te loa lava o te vai atu lau soifua, e lea te le titi lava tia Samoa. Ma mope na isi ata e te sen mai e taman pepe manua tu o tununga tato Facebook, YouTube, ne te mi se mo mawili atu nu tala vau o fōringa. Ia te loa e te maliu se mea o le lata le selari mas futa usanga pe atu sai. Ia al pese leo saunia me la fai pese a sopo, la fai pese lea taman pepe sopo mai melpone. Ia la mamoli a tolo faanga nga noa. Ia. Wa uma famania. Ia levo uma famania nga se uma da usul pese o la soifua ia natale o le pese na ia ai moli atu ai foi ia ma alo faanga o POLOKALAME nei mo i latou uma lava o e sa soifua mai le aso moa Januari se ia o atu i le aso moli o Januari le nava iaso ia famanuia tele le atua ia te otou i tau aso soifua ia sanga whapopo pea le atua nisi tau sanga stele mo tau soifua ia tau ifua pea ma FIAFIA i nei lalalangi na au mai le atua tātou te ola. Mes foi le atina ino a inga, whanau, kalesia, whalapotopotonga o tau iai, manuia tele o tau wasoifua. Mes foi latou uma lava o e whailonga ina o latou waso whailonga ina, tu whatasinga o saklamento al whaipoiponga, ia sanga mafuta pea ma whanawhana mai le ali, au alava le femisai. A worka o misa. Lofa tele atu POLOKALAME mo o tau uma lava. E mata FIAFIA usul pese o tau waso soifua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia toa sofanau, manuia toa sofanau, manuia toa sofanau, manuia toa sofanau. Manuia tele le tua i toa soifua, ia bese lava le tamama tua, ia ti a Samoa kome, ma lo lava le soifua manuia, pese la lea, e awa lofa atua le POLOKALAME nei, mo lau fionga te mamatua ia sanga whapopo pea le atua malo si ate. O e mes foi lato uma lava o e na soifua mai i le masina nei o Januari.
20 minute ua te ai nei leitu lai fitu ia lo tang fai pea le tātou sota inga ma di tātou titi sal malosi ia na ua tau whaafonga mai i pese musika mātango fie pe ona fo o le o fai pese le na langi ina musika lea La vai pese le le wai ya alo ya ti Samoa la e kadesia le to ina pesa i Melbourne e plenty belly Melbourne le United Church Samoa ia vai la ia ni o fai pese e ole matua le ia o sifofonga le fatunga me se tanga o piano pe a fatu tsuta i tato fai pese ia mai Samoa le a le foi batu tato fai pese nei Australia o matua me atu fa be o Samoa ia e o mai foi la toa ele ku mama inga fo i kama kenge Australia mele ia wa foi o Yamaha ele va ko Samoa e va kunye e mo sa ia pangi ka me Australia le Yamaha o solo ka Samoa ia afela o mengi Samoa Yamaha pingi la ko Yamaha o lo fiafia ia whaalongo tole a fōa i le taina o le musika lea piano ale musika lea le toa umatu nei fō a tole fōa wai o nei vai tau ua iei tole fōa ua ese ala ta whaalongo i le taina o ia tasi mea i akalango le kaka ia ui lea e tau pena whaila o tala wailanga e ao ngala Ilanga o esa e fai pese e ao ngala o tala wai o tūlanga sa i tato musika tole fōa e se le mana ia il whaalongolongo ia pe kasia se ki kala ia po nga o se piango fōi ai a tāma i ngei fōi la le piano i ka ke whaalongo inga lava pe ua kafi e se a kuoka whaare ko gunga ia sa whai le vai aso a koa ai pe ua ulu mai le nganga pa ia o le atua i tonu a se sa hauni e tate ai e ulu whale le falsai i le amatanga o le lotu to le fo au nei vai ten a o ngei mea o tua masini e poa e whai mai e le skumaro a sa lava ua kele le mau mea ua whelava sa i solo le ka ingo piango nei vai tau to le fo ua le i ka ilo ai se i sau no mai pe tu sa lo finangalo ma le mea le ka ke kau wha makala kua to le fo ia matalia me le te whamatala mai le te mawhauwhau ia o e 80 ma le 90 o le wata to 2020 o tele na mali liu le 19 ma le 80 ia o mai fo le 2000 ma ko le 2020 mila to ia nei te ilawa le sao le 2020 ia ala lava sao nganga o e ro fie fo le musika o le o te number tu langa le sao no le fenga tau sala o te le whaleanga li ngalwenga le tua e ala i viiga le tua o pese lotu a mana tua mai le mea na mai whātunga mai ana mua i ewa i tu pese finale e ser whainga whātunga pese lotu ia matau le wheo lotu no umana mai atu no unei mai o Britania mai o Roma mai o finale sala elu o lotu umana mai ai whanunga foi le musika nga ai o kakanga a makaria mea o loku ia la lau ke lo le avi inga le tua ia o mai lo laika masese ia ngamanga ia fora makanga o mar ke mingai ia wa pe mo le vi inga le tua a le vi inga tangata le vinga la fam talanga e tasi le pese a le tele ona fatu fatunga tele ona faki le faki sa se la le fatunga ke le faki a kasi al pese a le mea no mana o a mana tua e le suia le tua o le tele se o fati a upu aia o le o upu ana tasi o le tua le lawa taua o te manatu ia o la lava mawali vi inga le tua i le taltonunga to te le tangata ia ese foi molo taltonunga o la una taltonunga o te fata waina ia vi inga le tua i fatunga foi wa fai foi never temi wa o le si tangata fa pea ia yo wana maua le tua si ona au lunga ma praise the Lord ale loa o la si e sa tanyo na lima wa foi ale me steli o lilo na inga noa o te loa e lo fiunga lo sunga nu le mela na e pe le famasino lesi al mena le tupu nei la le winga lo sa no aga le o si e sa tani on ngali matali to tele o temi nei e no fa lesi matali pa ona mete le lo
po le nganga o hai le et me la ngaka ia le umang si lu va ko so la masisi a pe o tu langa le te va vai te ia o we ta novi inga le tua ia te wa ia o vi inga le tua o le fa ma wo inga le o le upo fola le tua tono tu spaia ala hunga fai fe au ia fa ma wo lunga le vi inga le tua o ma se upo sa no ai fai fe au bo fe talai e foi fai fe au lu ma le lotu e winna le tu spaia ia na batu lo le ma le vi inga le tua o ka se manga e wo ma wo lunga inga le vi inga le tua a tu langa pe fsinia le ai o le winga lo fa matalanga pe fina le to tele o tangata i ta te va ai ia pe wa acting finga le pe wa fa foringa pe vina le ele fa masino lases a mela ne talusia o ni tele tangata pe nai tono falsa ala na mo te moli mawe a u to tele foi tangata wo moli mawina o iso le o ka se manga o si i lungorima a mo kwa le karfe ngai ma me ia pe o malotu ma me ia te vai o le sila mea o te fa manato e foi mane o nga lua ta non ta pule ta tele fita no tele ai o le tu langa yo vi ingo le tua ia le hai i loa tangata ia o lana ta leni o vi ingo le tua ia ale le ia vi ingo le tua ia fo il vi ingo le tua telo te mie o manofa pe mo ma lo o chan ma ngi o lo ka ngol pese lo kule mangi ia na la se e fai pese ale meia asa o se vivi i mai oi ta sia lo fa matalanga ia bi ia yesu fa tai a weni e fa ole vi ingo le li a vai wa tanga al pese tono fa sa wa ma ni al pese wa praise the lord no matangata bi i matangata le tua ia na fo i malo le ia tua fa ilo ma fo fa talo le tua ia awani ye so vi inga vi ma fo ia tu lava ia toi langa fa lewa sa tani vi ia le fai pese ma vi itanga ta pese ia mena le tupu nei e uma lo mai lo vi pese ia ele wo uma lo pese tu vi inga le tua awani toi vi ko mo se vi inga se ia mena nei uma mai o sori ia ia le tu langa la ese mo le fa ala ia ese mo le vi ia te la o temi tama fai lava tātou vi a fia vi ingo le tua. Awa ni moso vi inga. A o mana fai vi ingo le tua tu non fai sa ia e fo i mai nafin. Ave mo vi inga le li. Ma lo fa aftai. E se ale mea le ana o tala noa atu ai. E se le mea le o e sa wai. O tala noa atu i vi ingo le atua ma le tā ina i nei vai tau. Ia le o te ia o oso a e lau fa matalanga i le sisi i lungo lima o tangata e te tono fai sam tu langa fa pena i o mena e te auia o le loto forte i fo lava na alta ngata ia e le fa masino ina i le sita po inga le si po le alto inga si la si ai po si sa o po si le sa o i o mena o le vala volta ngata ia ma le atua ai o tato le wingo la o famtala ia o te mana tua ale le tala fo i le faito ina malo matua ia e sa o ala o sau doanga o vai taimi nei o le lua fe lua fut wo uma le valu sfuru ma le iwa sfuru lo tal no ia ai e sa o ia na to ina malai ma do matu ia e po o a ia kamaki ia mai ia o le miki o le miki ma le umo mapa ia watu salama le sfai fe au fo wana e futa Evan fai fi au fa pelo tala de wo monto nei wo tau le tala de fai au no fai to fai fi au wo te me fai tau non tu spai ha me fai fi au ia tato tu fai tau o re a mo mai le ele mataio lona tau pe lima a mato na fai tau mai le fai pe sfulu fa ngata mai le fai pe tasi e na do le fai fi au o te monto le fai fi au e a mata mai le fai pe sfulu e fa o mo o le lola fai fiau jisi mea whapelo le tala fai fiau a mau ala lo tu si ia o le a tātou fai tau solo muri fai fiau wa wai o le mea tonu nā le wa mau o wha solo muri mea ka wana wa fai nei e matalia ia o te wha amalulua tu lava wa se sela o tali ato le mta upa ia o pela le wa solo muri fai ngal mta upa o le lei o te leo fai tio ia te leo fai tio fo i le sisi inga o limo se silunga te wha amalulua tu fo i ai o te manatu i le whainga le vi inga nanga o te o ki kapiango le mai le toi totau sango tapiango mai lava o lai titi
Pea malei vau tau sanga, ia lea wo matua o tapiango. Ia o mafofau le tele o viiga o le atua. Nā lau te loa la ngona le tamwhai whamatala. O le umi na i te tono se ngadwenga. O le lava foi lau lau si la fia ni nganoa. O le matua o lau soi fua tono se ainga. O le matua foi na o lau loa me uma lava. O le umi na o tapiango mai asola i titi se yo o martemi nei o le lava e whawaula o ngadwenga lea. O le uloa foi na o viiga o le atua. No manatu lai a le pia o mena o tilo i tangata lolotu. Pea o mai tau o matu langa nei. O nala lau te loa ai i la utal tonunga. O lo hele experience le tiau. Wa o loa ai mea lo te tupu i tono lotu. E le wha pea o lotu uma lava sao le tua po lotu uma lai whai le tua. O si lotu lai ai whili i sātani. Ma le tele o whare sā e te vai nei. O le whalo halo tamaiti. Tau whetuli solo lai whai le lotu. O lana toi ngā lotu le. O tele ana wha pea o se pule o le lotu wha. Tapuni le lotu. Tapuni lalo. Sili atu lo o lo whai le tua. Ilun melo te vai nei. E ma fai al fai au kantor to tele o tambiti. Pisa o. O isi o la unga ma fai au ala fai mai telefongi faf. O la fai mai Facebook faf. Ala la unga fai au ton. O le ma kua fainga o Yesu ke liso nga ko nga me na fa ku. I me na no fa ku nge ko ke lo iskanga. Ia fa penga mai ko ku fa fo ro ska leki. Ma fai ko le la unga fai au pe fai ko ka po le loko. Ala unga fo mai faf. Ia o me la ia le ke kala ngo ko i la usil la wai loi ai. Ia peo i le vakwela ka fasia. Ia ke lisi kemi. Ele o kai ka se whamasingo. Ai o ke me mola ka whangai whamakala. Ia whamakala. Ioi. Ele le se me ka whese si me o molo ke me whamakala. Ia o vaenga o manga ka ke whangongo ai. Malo, ia. Sao leila walau. Sao noanga lau whionga tapa o whasina tole a fua. O le vaitau nei tole a fua. Wa uma sola na alul ti apolo. Nofo i le papu. O le o koe ngofo la ki apolo le papu. O le ngofo le ar ki apolo le fasa. Pea piko luma poko. Ka mai e o kanga ka spy ma se video. So se taimi a te alo al lot. O na ngalo ya o ngai ke alo e facing ki apolo. E mo fa after we mai oil ti apolo alanga elu tapua. Ya la mo lo la uma ke ya kun mele o lo ngo o ki apolo ngo fo manunga pulela. E mo fa after we mai oil ti apolo e tele i alana la tu o te la tu fa time mal vi ingai le ali. E la ki apolo leng fai mai si o ya. Ke le ma ko kala ngo ke o fai mai. Mo lo fa lo ko mo ke va ki sa fai mai kama va ngai fa fo. E va ko ala kama mai pe ko lu e ala ko me fai yo le sior kaulanga o le sior le alofa ya o le sior le afinga le me ya fa ngala ya le e le mafainga sa vadu kong pi ko kong momolo ko abre ko kong e ngo fa malu le yai va yo ko o va ko ke mai ma fo fa o lo kala nga fa ya o ko ke me ma fo fa nga fa arkiapol o me ya e o lan ngalvenga ma dei meia le o lan ngalvenga e o ko fa penga ai la ko vai a bole so ko pe fa ku lo yenga se vale ko e o ke fai ma me pe ke fa kuskusa i o ngi ki apol ya pera le vo kuria ku lo sangwanga ya hopefully o ke le lo po fer falsale ki apol le vo sa ngoro fion al tafsar ne ai ke o mina ko nga me nga o nga wenga nai pensa oi lau sau no anga wa ale inga luenga ia le ola fa tua o le o fa kasi le upu male maga luenga ele nga nguku ele inga luenga mai mau le ola le ali ia o lo wa ia langona i o to ke me ke alo ko fa sa ia te alo malo matala le nga e fa ko wi mai ia o el kamo ki apolo ia ale ui mai lal ki apolo kulanga fa penga ia e ui mai le ai i folofona ino le upo le atua ale ui mai folofona ino le upo le atua e ui mai o kwa oi ia pe fona e saunoa pisa o ka mai ki kasi nga kulanga fa penga o pe ano vai et ele o to e ma walta me ki apolo e roi for kara foi e ki apolo nga kan ka FIAFIA o kara o so me le fasa ai eu só ele ngalo ya o tele fone si aso o le loto
o lo waso mo mua i le loto. Ai misa ia le skamalo ma le si fine i tono le loto. Ale aso mua le loto. Ai la ola stata ho ile vai pe fa mai fa totua. Wale vango ka le anu ese mai ai mare. Mo mera nga ko ngaki a polo la nga telefon. Ke la honesta ngata la ia me la tinga e fakarikali ase ia le loku va ai ia nga fai ai lo ia mai se foi la ia tu ai nga ia se mata kale se telefon e fai le tali tatalo le tali tatalo to ia le tali lau ole si fai lau ai se me ke kai ia nga pele wa lau ngal ka kalele nga ikai o kaka foi la le whanonga amen koe ngaki a polo koe ngaki a polo la oi e fai la un menunga amen da kuna amen da kuna ma koe amen koe whama akia koe ngaki a polo la ngā telefon e matala koe ngā mera ngā o le winga la na o lopta le ala wakari me sa e ui lea ia o taluai ona o le to e lua sifulu ma le whami inuite o natale o le itu la e valu lawa whionga te pawasina le wa fa motua le la wa mane ya si fa mo ati au le wa tawa faina pe wa kau kua ia kia lo kau kala kangaka oi sorry a le la fa mo ya ngala wa sa mai oi o ki a polo la ngala ko fa sa a keling yo amen fu le se me foi la pela fu le lo amen pa i kai kasi amen ya ave le amen le me silinga lo wa mawale mawalunga alvi mo le tu ia ai ave falongo kulo wa ika na vea mai la amen Igo fa pe e mo fa pe oi sorry amen ele foi se me ola pe ke pisa ki le e kala ngon ma ko e kala sia le ma se fa pe wa fa ngalo fa o te loa telefon ia wasilinga ia tato pokalame matiti sal ele se me o ai leo la talta to peselea ia to vai foi liu mai ia ona o fa la wiloina foi leo tato pokalame masani ma tato titi sal ia tal tondo ia po o the pc ia to ina ia multalo ia ai peselea fa mole mike
So e 20 minuti ona tale o le itu la e valu ma na yele musika pe ona o to whaafonga mai ai mai le ekalesia e whakasai fastotai ia o Yesu lava le tali matangi ia o whaingata o matatou te iai. Ia talwai o le ua mafuta mai le tatou kampani maalosi a le TTCR le whafonga mua le vai maunga to whamutalo whetalenga ia tuna matia ia po lau tō whāl fo tō Samoa a le whetalenga fo ia wa e lua. Whetalenga le awa moa lau tō whāwhiu ia e o le au taumatau fo e le pulenga telefoni o TTCR wa lava le whaalau iloina o tātou company ma losi sini au Sitalia. Mai se o atu no mao o atu ia i fo ile au au nanga le tātou ALALEO nei. Whaatalo whaatua ile anganga whaaloalo ma lo lava le soifua manuia ma lo le tau watai ma lo le tau tu atu no o multalo. Ia, ma lo so fo manuia e lau fionga tau sala ia au sunga ai o enu. Ia, pa o tapa ua wale pa i o rainga sa mali toa. Ia, le la panga usoli toa ma ia e mese fo ia sao na lua. Ia lava le patua e amanga o male usu whanua. E mamanu lava le sa pali mo le tfo ile ngā whaatai whaatalo patu lau fionga tapa au whaasina. E lau fionga to le foa. Ia o lulua vase lua pa ia o tātou fitsi whasaralau tono sini Australia ia vea po ili nei lo maloma le ngang fiafia ma le ngang whaafitai ia mātou whaatalo whaatu pa ia ilo le whai masui o le pulenga ma tātou kapani al titi sao whaatalo whaatu whaaponganga se o tātou tunu pa ia lava i au whai ngā ruenga tutoki a le tua ia alo whaapane turuia i so se whata whai taulanga i tutono Australia pa pia po le mamalo le tātou tunu ia le lofu lava le tātou TAIMI pa ia lava i ainga ia ainga mo latu tama foi mo latu ainga io ainga lava io ainga nofo ainga papa ainga ainga foi to fai fa ia no no tu ia fa tino to sala pa ia lava ile songa pule ma tu bua i tu ama la to ainga le tai ma va fonti ia fa pe fo le motu talang fulu ia ma le motu sa le motu sa o manatu ia le amtanga lava le mai ta fnua se o su fnua ia velo le fai masuli le nei tai ma le fai fa ta lo fatu so fa ma do malo ia su riso malo se fu manuia no va se no. Ia malo foi langi mai la talenga multalo ia le wa whaafonga te foi le pa ia maulunga foi le au whaafonga le tato POLOKALAME i so se i tū lava i lunga le upenga tawhai langi e me se foi le tato atunu i Samoa ia le o whalonga atu lo whaatupu mo lo whaatamali e ala i o saunanga mau petalenga ia masani lava tupu i o ngang whaatupu ma lo lava le whaafela ia lo ia mo le tato atunu mo le tato POLOKALAME anei tu la ia ma lo foi so i fua malangi manuia i la talenga multalo ia o le tato TAIMI lava o lewa uti ia o te manatu ia o le tato TAIMI foi nei o fia whanonong foi nei toi ina ma lo matutua foi nei sini Australia me se foi New Zealand ma Amerika lo tele le viu o le tato POLOKALAME ia o foi nei meo te tupu ia le ailo ta o le tato POLOKALAME o te loa tau nei se me tupu wa le ti munga Samoa ia ma tu whanonong atu e sauna mai multalo petalai mai Pasai ia o le terminei e pi o le ama POLOKALAME ia o le alfoni tau tuai keise ai e paia sina lolo wa o le tau toi po u ati mua ia o mai le pai o le neva yaso al tala fia ana nafi ia le ana vai le langi le leio le telo le table laso ia nai timu lava na todo baba solo ia i table laso ia le asa ia le tau ana nafi o le amatanga mai lava se o le pai ungo le vai yaso ia pe lava le na matawina ia wa solonga le lei lava ia le tau tato tunu ia le po lana langi le nei aso ma ana nafi ia pe o le fiafi le ka ato ma waina ti munga a o me lava lo tupole o si tel tato tunu ia ka tu I paleolo ia pina le vale na I puipa o puipa le na ia le vana ia le e tele na pa I no lo tau pa le le wala le su ai la wala foi le pa la tele mo tau no mai o tato tunu al tele al vaenga o tato tunu fa nga solo te paleolo ia le la wa mana tale le tato o wala lena ia ai mesi le mala nga ile le tunu na paulo vaenga wa matawina sa o malanga tu e fa ma vai atu ni so le ainga le na vai aso I faleolo ia o moni telefona ai no tau no atu tau le ni ava no ta vale ta paka ia matua ona Sicilia ma vo polar me wa
wa pe o aso ia vangana ni va le telefon le ia e tanu watu ia o lai ele va ia lu Australia le Samoa Airways le vetu ai ia male va ale New Zealand ai o le foi fatu a mautino ai o mantu foi wale to fe o ai va ai fangali ia o to tele ala tangata ia malanga i tutuila ia le foi o fama vai fatasi a matangata ia New Zealand Australia ia pela tum na o le mata wina le e pale olo ia ona o le o me ava ina ia ngai tutuila ia la TAIMI foi le e mana e foi sia fa ma vai ngai fa ma vai mai ava pe o le te malanga i New Zealand ale no le ila para fa lo ia o tama ai falling o tangata i o tutuila e le FIAFIA e whanoa noa ba pia le latu i lisi island finale e le o vai ma se falling a finale por falling a FIAFIA la alu Australia po New Zealand alu tangata tutuila e sa valingu la ia o le situ langa o mai se o le mele tu pe ma to nei sini Australia o le sau o le vale le mai singa ia mata ofi e fai suenga o kanta wo se me fa pena ia tato o le fa longa va vinga singa de masinga nga ko la ko tu di ka ko ka isi me fa pena vai multa lo po fastai o nei poi le uli no o ai fale mai i totoa ia le wa vai nga le lei o le ai tu muta tu fale mai ia ai ona nga se masan al TAIMI e tala so fo malolo ina tala no fo ina isi e masan ia o se tulanga e fa pole nai tato vai ele le mi sela e moni e a mali liu tato tangata ale tau yese e se vai la au se fo ho le a pela le o tulanga na ia misal malanga mai saina ia e fai ase polenga vai ele si arikole tu singa le au mai ele kala e o fo ele fo mai le na mali wai le ke mi en fai tong fila ia e o fo lai fo ma te fo la wa la ngono fo pole pe yo le mele ye nei ia e sili ai mo lo i wan to sa le tatu tala le na fai ho le pe yo te vana pa fo nga le tunu i me fo yo mi o le pela ma nei va ho le sa ia yo motu sa avi yo tatu tanga to nga sa e pena o le TAIMI avi ai wa o te lo e o mai lo le nga se le Samoa to le fo ma ai bu ia o te le o po le ase vai o le fo la fa ma lucia ia le awa sa no mai le ofiso so fo malo ina le awa amaka ana mata tu ina vai nga ia o le fo tuanga ia matua va ai le ma va ai to ale le ia wa o tatu tanga to le tele na ave ta mai ti saina o tele po yo fa tau te loa te mala isi liti te tele isi pisi liti te tele e pe fai mai umala to fa tau mai o saina 14 days ia pe na tu ngala le na o le e loa ola na fio tatu tanga tai ia e misela le wa afia Australia ia wa fai na tala tu langa le wa yeta to le coronavirus ne o si ia nei te wo mai ia o se tu langa fa le no le mo tatu tanga malanga fa alo Elena na post ai tita ta POLOKALAME sa ofisi le tia Mike lesa mata tano ma Mike sa lunga le liu sa mato nei e se fulfa le ya so e finale e te mawai to e lo le mo oi ole mena le so ya mato nei i New Zealand mato nei ole mena te lo ai o te lo fosio ta tu no i atu no nei e stadia mo me ole mata alia ia e se furu fa le ia so e mawai oi to e longona lo la ia mo mo le mai le virus le longovinga na atu ia Samoa ole fai e tenga la nei mal polenga apa pena ole umina mawai oi te le lo mo e fia len tangata wa afia te mile te le lo fe oi la te afia le la mo lo la oi ai fia tangata wa mai atu na te mi longovinga sawa tu le mele Samoa ia ele nei ai nei sini Australia ma tunu nei e te loa lava tu ti mo se fofo ia tato ia lope te fa manatu mai le tausanga le na tu por fa la vivina multaro le tasiva tas balu le fa mayote tato la tausanga le
ia pe o tūlanga le nā pe o le waitimi le nā wae e tupu po le vanga na le influenza le nā ia man po o wa le tala le mali wa na ia po na afia ini sol matu a inga o na itamama sa fai fe au o le sa tupu ai e lo tu fai fe au fai le loto tanga te o mani ai afia to me fai fe au pe la le mele sa e na mo te ia o tato tanga e feel so sorry ia ai a faila o vanga le ia o le taimi ala e o ia o te lo fu la afia ita to o le wa ba e tsa il pasi silanga le ofiso so ko maloloina e mata tu tai au ona ta punia le fale mai le fale olo ia mo au nanga ma sa ni vi fa so ko maloloina ale la fa ngan no fuanga le pa pitoa ia e mata tu ina inga luenga vo la pa tong fitinga ia mo fa mai kisila le coronavirus pela lela to fa tu ese si va nga ia sa masa ni fa ia ona a pio lela fa nga ni leina ia e mata tu ina ile fa mai kisila ole no to inga na pena sa no ia tole fo ia el tanga ma lo si fo ile la suma ele no la va fia le nga kong ra mo le wa te ala ia matu fo ka ko ia o le kangaka le malanga mai Australia ia e mama le laina e ka ulo se whakaringa waa to le forma e nu e ka ufa o le laina e se ivane whawhanga le tunu se ki e ka vale o whawhelo ai ka ko le ainga le mo le e le asa ka e anu maskokas agora pes to vale manado ai mesela matua e fia o male ai e kasi ka sau ai lua ka vale ia te fata ona ole se fia ole mela de kanga ko kilo ia e sili ele le afo sili puipuia e lo le tonga fitia o la nga le vaina le ia sia le ia se to ala lo foi le mota to tanga te Australia ele to ai foi auto sili fia na tawa fia le fa mai ia e se fulu ia se alo fa se sia ki fo au te lo pena e sau no e se finga tala nga tato ke le loa ele temi le te lo via nga sanga ia pa to amo su faso ia va pela su faso are ke mala nga ngenga koruas ia ke fo ia kwae pa to amo ai disi aso na to ia wa afia no ai nga nei ia wa to nga pona na tu ia misela to da fo o fa lo nei a tu nei le ku ia misela ia pe fa ko a la ngona le ta o tuita o mal no vai aso ia pela le la miselo le tu ia ila lo inga ama o tanto tulu ia ka lo fai pa o mai ia ole e tau pulele fia tau sanga so fo ma lo ia ai a o lo na o mai a faita ia se kulanga le manuele mo ta to ma fa lo o walu te la uru mai lea tano no whalo nongola le whamtalanga mai lea e se funu wha aso e maua le tangata e whata whaing loa lewa maua o le mea lai tai mawhawhau e mau e fo oe i te mina po fitu aso tona moe ai whiene tangata wa awhia tia te oe wale mea sini nana whingata ia e ta ita la ia i tato waa ia tu sainga tati i waa ia tu Australia wale e kilia tu amato i nei a waa la ia tu sainga i alum whanau o nana le pe wa pe tolu e mato tangata o mo Melbourne lua nei sini kasi e Brisbane wei tangata wa afia o ngaka ia sao ese ma sainga ai la kile lo inga o mawala ko nga ese mai o lai malorosi ai o mainge ia le wa isolate ko mo fale mai ngale kafi mo puinga le o le la te manatu na i da tapo lenga sio to tu e ia fa mai tato tu lava vale ai ma tato fai con wai ma fai fikai ar kamale ya so mai la so ia o ke lo mo mela ia o malala ia fa la tu la ia mo fa mai e le la vale ia si pe o sa tsunami ya o la ta ma po fa ia i malo zambo ia nei o e uma lava i tato mali o e mo malanga i sainga ma toi foi mai ia o sai mo le fulfa aso pe si me fa pena pe nei vai aso a toa o ngofo le fal mai le la fai ngai fe foi fe i le airport ngofo le nei ai e fakare kali le sei uma le o mau ki ngoki dia ia ko halu le ko la ko ainga
wa a sao se me fa penga Samoa ia fa ni mo pe fa fenga mo se so swanki ili yo o langa le fa pe o se me e mo ko ngi vai la au finga ia di mo wala se kiwar kam ia o se so swangi ku nga mo le nga popole ka ke ma fa fa lo ko la ai ki se ka ko ku ia le lo pe ka ser fa ma ia ko e mo fu kiwar fa ma i wa ia e fe fisin ko ke lo ka ngo fai kau anga po le fa ma yoki ko kele ka ku nga mali liu le fa ma yoki le le kasiva mo fai kau a ko ai mo ma fa wi fu ke le fa le ko sai ai o le mea le o le ngungu o le la o le asa ai le vango ka afia fa ma ia o le va ava faka sa fai nga ke mi le va le lome por le ngol va kaume ya nga ile wala ngi le va nga ia le walu le va nga ia wa safa le ka ko ku wo ke ku por ku le me o ke no na o ke ka wal fa ma ile la nga fa pe ku po misi ku e fe lo na le ku po mai sen ia sa le le ta pe fa la kala na wa o le tu le pe o le tu wale le ke le nga o le ke le nga pa anga mata tu te le wa nga e me se ia ni se lo fa malanga tu nai e fai business ya pio ina foi le tele no mai e con character ia i saina ia fai ia nga luenga nei ia pio le popole nga le ia na se tu ala lo talo se ia au se fau tuanga le maloma la to ko yo lo fa to se ia vai ia po le se fina galo ele le ia pu ia lo tong tia ia ai ta o maloa ni se lo malanga mai saina ai ta tu ai na o la to le mu si la e va ho ia tau ia matua sia kilele ina ia mauti no ai me se foi la to lo malanga mai lungo va ia anga lu fa tase o le saunga le mule wai a fai le te malanga mai ma oe ia le fa ma ia ai sau fai lo i lo wai no che lo a tau tala mai ngan fa lo ele se lo fa mo i le mea pa pe le che no na e a wai saina na ia lu sau fono mai si va e tau no sia ki le lei o ia wa pe le temi le te anga i me Samoa o te lo ai sa le lo sau no anga to le fo e mau e lo to tasi pe to lua ia ulanga o te le lo po le ko inga anga ona wa ia malanga pa lo ia wa uma se mangaku walu le o fai kau ke le fa ma yo ki le kupu mo Samoa ka va ai me le lo fai i le ka mai sa nga lu e ngai fai a onga o pule o makanga venga ele ise sie o isi fale va mai wa o linka nga ka wo fioki o makanga o le ma fai nga o isi kanga ka kangu isi kanga ka a ku isi kangu makango ko e mala ko yo ya fai na ela i fa ka ka ko malo a ela i mutalo ya so mai na so ke lo pe fa fer dale va ver se sen kisi e la popole mala le ku u ia la langi ya la ko me mo yanga wa popole australia ya la ko ne la o ke mi vinga le o le aku war ka kai ai o le ango fa ka kai no longa pusa pusa o ke ke po mo ya pa ta la ponga al kal sa o le mele sa ngale mu alo no folo le fale out spelwa ko wale ka wole ai mo fo o na oi ia pe ia wo ka wo fo ile va ngale na wa e pi o le mele ni ia au nga mo ia tulanga ia pe o le se le fare con o le va o le nga ka wo ile le ia e toi mai ia ke ia wa va na fia ka ko tu ia mo ia ma na fa lo ia ka lo ai le ku ai a mau lo se kiwa le a fa inga la pe mo o e wala o ye le kiwa al ke mi ye le se kiwa o le la venga fa mai le mo se kiwa le nge ke mi o se nga foi da ku e ke le kupe ya le mai ku pe nga o le ku la va mai le kiwa ya ma se fa malo no ngai ia fa mai ia ai wilia o ke no ia o le ngo le ka pule se fa so ku fo i male wa ke ia le fa so fa pe io ngolo popole ke le malo lo fa sio ka ko mu ya la fa ngale tu langa ia sista ni se fa mtala mai ata tele i atu tapu kala mi mtalo ta ia pe o tu langa la vale na o le
e terminei ia ai pe ole ranga ia tu tuai no ia li pata ia mo si fie tamam tina ma tu lo ala papa au i na tuari pat ia o matu ta konga na lu na si le ta fanga le babau ta fanga le babau ia matu tala tu ia se mata fanga ina matua le le mata pena nei nga fale pa ia le komiti le no e tina ia o se tasi le mata fanga o le pe wa mata na tu le tanga e sel mata ngo fio mata fanga ma nei le matu ta konga na si ia mata po ia na itu ia le pat ia le awa so longa le te lo wan ia mata ngo fio foi fale ia me se ia ni so wan lo fa ta ia tai au mo si le fio tai au e te lo a onga to da fo ia e la tu langa le na le vive se ele tu o le la no fai nei te le o lotu o sa tu pulanga ia e ta pena il fa nau ia mo le a e la so tai au ia manga tu le na vai a solo foi il fono al parlamento il terminei ia mo te le lava ia sa unoanga wa o la fo fa lia ni so sui pe pule ia pe o to sanga muli nei ia fa pena ia la nganga o le maloma la tu sui tau va ia pe foi la wa matan piso le wa la lata foi taimi mo le ete po ai foi inisio le ata wa ia pe ka mo le foi tau wa ia mo le a foi la ngatu tatu palo te le lua fe lu sumatas ia nei vanga na lo anga ia il tele o tanga tele nei vai aso ia e pe ona mata wina ia malanga fa lalo ia ole tunanga fuina le foi mato mai tau atu ia le foi fatangsia foi ton tele o nai fai pule ia tele me mana wa ia wala to ia le sa fai pule wa tau tino mai ai lumol fontanga le mo to fa no fu no Facebook ia o fa pelta le fai pule na o tau sanga to ai mato ia awala mato nu awala nga lual mato nu ia o tadi ale tu tau sanga muri tu tau sanga muri ia o le ala umala tau sanga muri ele isa wase me ia mela le ia atonu lo vai lo na fai pudi ia ola na temi muri fo na ia ai wilea mutalo ia le la ta se tu le ta pokala masani ia fala vilo mai ia nisi o vai nga pe fo na amata po ai man malo le tato pokala me fo le mai ai fatai ia ole o fanga solo pel tato a po back to school promotion a terminate o lewa umaneina matu talano ko inei le udi ma tatu kulenga ia la nganga lava le wa po la ngole fu pato amata o malvayaso nei ia le fu fuanga o tatu entry su malvayaso le te nei mali nei vayaso ela pa anga fo nei ia le la se il tatu first draw le nei po de se mo la se to tas ia po de real vayaso nei ela auto tu mai ai anga solonga ia fuaile ina ia lango le nei mo tas mele kia malo mele ia mafu fuanga o ngata tasi ia ole la po me le lu suta la le tatu numero titisao ia ona mo le lima se lau tala New Zealand po lima se lau Australia e manu malo ai el senta po tatu ia lo nonofo mau Australia New Zealand ia ai mo ai tatu le Samoa in credit ia e mo ai fo ia vano mo se leni ia se le le mo tatou na matu to tata long pia masfau pa ia o tatou tunu e tau ia lusu tala le na la fo mai Samoa ia ade ma fa ia na manu malo le lima se la tala Australia ia o se avano le leile ia so so ne tatou ai na me se fo ile le ai o onga i tono Australia so ne ia lo fa na uma fa lo to le fo ma ai no ia tasi atu tavanga le tu tau credit ia la se tala mai Faftai tato credit level nawa na tu mau pea ia o lo fanga so ia le tato wanga na le e mafai na mo fua ia wanga te tasi e fai fo na e tala fai fo na sign up ai ma wai tato ke auto sia o text ia tasi le tu la e a fo free ai pe mo fua ai le fa tapula ai e fai na ave au ke auto sia ia e fai fo ina fa nga ina pe a fai le wa mo ia la kweli le lungo telefoni o lo yele va nga le na lima ta la lo fa nga solo tato play go ia o le na fo ia ile fitu ia le fa nga solo nele tato fitu le he ni tone
Na whale tonu no tātou auto le fua patamata tai au highlights ia mai loa e puna tūlanga le iai ia e tarusia ia ia lo afia tātou wha mai tātou au tātou fitu ia i wha mai lewa pesi mai seina ia lala ia whatoa ki tsao i lunga play go po le aplea ia lo whanga solo te nei papena po le telo vaenga i tātou solo iai ia e mau fua ai nisi plan te mau fua ai le ono ki ka pai mo le teira papena po mo le Facebook mo le YouTube ia mo le fitu aso al tele lava vaenga nai tu mau le vanga masadi mo le ngā whalo Ia leo tā se atu tā GPS, moli multalo. Whaftai TPS lava lo tu mountain mas ele vaenga lo iai, ia e matai tu wina i lava po whio anga i e tā vale, ia leo ngā leo le iei devices i tono tā vale, ia e mwhai ena wha ngā ina tele nisio company, a mese ia nisio vaenga le malo, a mese ia nai company tu moti, tangata taito tasi, ia wala ngona FIAFIA ina wa uman whaapi tātou devices ia leo wai lopo, whia le meo anga iei, ia wa amata foi na yen suinga to le po e lo ngata wa device ton ia wa amata na le fa tala te va ko nga ia wa amata foi mali wa e mau uma wa disi va ngata wa le device e foi na ava pena e alu watu na fi e alu falo lo ainga o le valuenga po le po fanga lo ainga te alu falla tai ai su e tu lunga le app po lunga po ia tata website o la na ta fa ia le pata e maua uma ia men sa tupu anasi tala tu anasi ia ele faila na alo ai ele no faila alo wale ala ia le mol mawola ia fa ngo fie fole mo tato sule baviao mal taiao tau sa ilin ta vale mo ainga ia au mai nei ia e fa tau tala u tatu ai malanga ka fa alo ia malo lava leo tasi atu tato Sky TV tato Sky TV lo fa nga solo pel terminate o ta wala mo manino so se to ina TV analog fa aina ma TikTok TV ia fa aina te nepe na tatalatu te mo sola lo fa nga solo te to fitu te nei e Hamilton New Zealand ia ki o leo ba mata wina te le alfa le tono tatu au ta alo au ila ia se tama se lavia tar si e to mo mala ia na pe foi le pa foi le ale turu ia o mala o manu ia tar si ia na paule ole tamusanga le la fa le tono ai leanga ia le amatanga lea e tātou te le toi vai ia le lei o le tātou au ai uia ia o whaia sina le lei o iti au al tāua leo tātou Sky TV ia lo fia MAIMOA i mamano le tunu malanga whālalo ia malo lava leo tā se atu lor vanga muli tā POLOKALAME ia whalau i lunga mai ia mea lo ia i tātou whalau loa ia whapena foi o na mawai me foi o panga masani ia ni whato whātu foi le mo nei aso mutalo whaftai alofa le tātou TAIMI ia ngang fia le malanga whaftai tātou tonu si ui toi whamanatu paleolo lava ia na watu foi paleolo TAIMI sa whae ngā wā o tele i o tangata o tātou tunu na malanga mai afele o le tūtau na il tātou ofisa mai e sau sipukat e foi nei tangata o fia o taunu mai ia le sa long sa ia lava le whautuanga e tala le lau telefoni network mau le whao ngā sau sipukat whao ngā e lo lau telefoni ili sao ole data ki sao me se volen o nanga o isi vaenga lo mo ia pia a fia mo so ni tasi no tolu o le ono val lima ketu fiturua ia mo oi fa o manato le lo for tatu TAIMI mo le tu le nga fa taito le po ai u ia talo lava ile tua ia mo pia lola ma lo si le nga teletino e sili le nga e long puele mo tau tu ai so tatu tunu ia fa tasi mai pela nga o le tua taimua i vaenga uma ia mo le tu po ia lo fa anga pa ia so tatu tunu pa ia sungai pa pengainga sungai pa ia o pengawenga tofi le tua pa ia foi o tamam tina mantua so tatu tunu talu si ia o le fo mai ia mala tatu tai ai ia ma tu talo le tua ia mamau AFIAFI sei o le tatu tunu ia ai me se lava o e le tatu ainga ia mo le foi lo fa anga pa imusu ia pulenga me company tisao ia ile nei te tātou toi tāpai longa lea i sengi o iluma e lofa malanga leo na tua ma le wha aloa tele to le fua ia mai o lofa tfoi sunga mai ia mo tātou POLOKALAME malanga wha aloa ia le nganga lava na tasi pe o na fetalai la fetalai ngal fonga mua vai maunga mutalo ia o le nganga maununga foi a veila o leo whatawaa e whai ma fonga tau moli foi le sunga ia inu po le fionga whatau salenga noa ia pe foi le
le tele ia mai kia le nganga whaatai lava o le whaalonga foi le pa ia maurunga le tātou pokalame ia whamanuia lava le atua ia o tiu tau awe me se lava lo ngal venga lo whapenana e update na mai tātou news mai Samoa pe lua tolu pe tasi le nganga maurunga lava ia whamanuia le atua ia o ngal venga le lo whai lo au nai le atunu le ngata le whapitoa mo le titi sao ia alo whapenana e anga le mai foi i le tātou atunu o whaafunga fo le whaatai fo lo whaatamari yang whaatupu we masani lava wa o tupu e wa masani lava i winga le atunu o Samoa ia e mua lava ni oli mani foli ia a le nganga no sa waitua ia wa nofo le lei lava i le whaafunganga le atunu ia lo whaatamari i fo i te lo te me te whitalai e mai sa noa i fo i lunga le ea whamanuia le tua i tūlanga uma o te toi me se fo i nei po ia fongia fo nei vai aso ia tulanga fo misela ia fongia le tua o nei o tul misela sio tato atunu sa mo fa manuia fo le tua le tato palimene ia le fo amatin de tausanga ia tantonu fo ia wa matala fo sa mo nei tem wa nga fo tele fai ti on mamalu le tu fa fo ia fa pena ona fiala mai lunga tato atunu nga lue ia wa se lu mana le mo sa mo ia tala le mutalo ia o te loa ia velu tusa le tua so tato manuia ai tato to e fula e fo i le vai aso sa i le temi masani a ne tula ia so i fo ia lo ftalainga funga mua al vai maunga Soi fua. le wa tula i mai tato temi i le ua se fulu minute e wa te aile tula bad ia tato pese le le liwa tuloa i le sifui tu sa moa i le fionga ia atanoa ia a me se fui tato tala ni sifui me o tutupu e a wa forsi la fia tato wat no
For marifitu minute ua te ai nei le itu live valu. Ina tau whaafonga mai i le tātou pokalame ma DTCR. Mo le atu ai whaafitai tele mo i lātou umalawa. Ia o FIAFIA vea le tātou DTCR ma lātou company. So ta i Samoa i nei a inga i Samoa. Whaafitai fo i le FIAFIA top up telefone. Ia o lau up lava po e tului o pāleni. Ia o lau fo i nā lango mai tātou pokalame nei. Tu sai fo i ma le mafutanga ma le fionga i le da fitalenga i le avamua. Ia po o talenga i amutalo tu sai fo i ma pokalame i le aso ma le aso. Mo le atua i la alfaftai tele ia ua fo i ne ngalo na to i top up le luas fuluanga i lunga. Tele i loa lava awala laki sao lo suafatsei. Maua lo suafatsei. Maua 5 se lauta la Australia nei. Tole fowa mo so ta inga mata no. Ia o le tau liwa tul tātou leina i Samoa, ia wafo le tātou fisota inga ma le tātou Go FM, le iwa whāte si ma le tolu, pe ona masani ai fo i tātou pokalame i asata i tasi, ia ai mo moli atua lo whaanga, ia ai o maaloni ko Lauro Pati, ia mes fo i Alisa Hakai, maalo lava Alisa, tai lava le tustusi mai i lau fionga. Semi masera nantun, so tamali tau whaoa ai ono fua mata ai soa, whatalo whātu ia te o te oma whaatai fo i lango mai. Ia, mes fo ia mafuta mai nai a inga i Christchurch, ia lofa tele atu mo o tō uma lava whaatai fo i lo fionga tangaloa, pa le soo, ia whapea fo i le whaltua ia saun mafuta mai. Ia whamalulua tu fo i le malo le atunu o e olo MAIMOA mai lunga tātou wala ata. Pe lava o na o whamalulua tu te lo aso ma te lo TAIMI o tātou pokalame. Talu ai lava nei no fuanga ia le o LENEI lava ia whaanga aina o le interneti le no fuanga phone nei wa sifi mai ia i tātou. Ia ia TAIMI motu mai ia mai u lava ina le mawas fo ta inga whamalulua tu ai a tonu lava ua. Lata mai se aso mas TAIMI, tātou te maua i se wheto sta inga le lunga lau pe ngati whailangi. Ia au lau le whaafonga mai tātou le tio, mo le atoia lo whaanga mo o Farani Swan, ma le whaltua, ma le no fualo. Ia me se fo i seli mau, ma le ainga, ia whaatai fo i maa fota mai, me fo i le Murphy maa Fatima, lo whatele atu mo to ma lava. Mes fo i fotu sale ia whapea fo i ma le tausi ia Monika ma no whaalo ia whatalo whaatu ma mole atu lo whaanga mo o tō o malava
alofa fo'i mo onge lua tesa le tele Maria Mene Salama futa mai was i Amerika, i Amerika Samoa. Lofa tele atu mo oto, me se fo'i Steve ma Italia. Lofa tele atu mo oto uma, ma se fo'i mafuta mai se uso ia Savainaya, Puni Puao, Savalinga, ia ma se fo'i siona le ia Tuyoti Malo Savalinga. Tamai au kilani, ia whapea fo'i taua atanga loa ma faltua ia kolkita ma le nofo alo i au kilani. E mai se o matau ainga, ma lava i au kilani, lofa tele atu mo oto uma. Pes foi la ma fota se o tuangane mai Samoa, le fionga le sunga le fas toa ia le ota le lua ia li itapuno ma taulau, faltua ia taulau ma le nofo alo, lofa tele atu mo oto uma. Whapea fo'i ia si o tuangane i Brisbane, ia sunga ia whawhiangainga ia morianga avi, ia po ainu u avi, malfatua ia saipeti, lofa tele atu mo o ta uma mal no whahalo. Talua ila lewa maua tātou fsota inga, mali tātou ko wha mo iwa whate si mali tolu, le fionga le ali ipule ia ata no Christen, whata lo whatua ile anganga whaaloalo, nei tū lao le AFIAFI, ma lor soifua manuia, ma lo fo ili fo laulangi ma lo le tautu atu no ula o fionga ata no. Whabena no whatalo whatu ili whafonga mai le tātou o tunu uile ni fo i tū lao le AFIAFI, il whafonga anga le tātou o tunu u lunga o le tio LENEI o le 2PACR o lo whafonga mai le tātou POLOKALAME LENEI. Ia le ngata fo i lea o le whafonga mai le tātou o tunu u so se tafala rangi lo mwhai o na MAIMOA mai ma whafonga mai i le tātou POLOKALAME LENEI tūla le FIAFI o lo o wima tuai ma lo le soifua ia ma le langi e mama whatalo whatu le fionga to le fo ia mo whatalo whatu e koi i la ufionga ai no le nei tūla o le FIAFI a mise foi le sunga ia mai ko le lungo o le tātou POLOKALAME ma lo le soifua ma le langi e mama ia le ngā tele nao le whafonga mai fo i le tātou o tunu i Samoa nei lungo le tātou POLOKALAME o lo whale tonu le tātou le tio ko whamoi o whate si male tolu ia e ui la vailea o lo mwhai ona tātou fesota i le nei tūla FIAFI lungo le tātou POLOKALAME ma lo le soifua le nei tūla le FIAFI. Ia, maurunga lawal viiga le tua atanoa, ia, whamarua tu fo, ia, sa tamu whai tu fo, ia, te loa fo, ia, pio na tatanoa, whalefutulenga ia mutalo, ia, o mamafa fo i tivunga i Samoa, te leo si TAIMI, wa, o tato, tamu whai vili atu, ia, o te leo TAIMI, ia, manatu, ia, ai whapea ale mosa, tato fsota inga, ia, lea maua, ia, viila, lo whamalanga le tua, te loa le la tata oro, tato POLOKALAME, a fo inai tala fo, fo i fo mana sauni, ia, lo fionga le ripule, ma foi le fa pena foi le ona tali mo foi nei le fionga i le sunga ai no ya fa pena lon tato fa ma van le po ya de mato tapo ya ia whaaftailawa i lo fionga to le fo ia fa pena foi le whaafonga tapo i mai le tanto o tunu ule nei tūlao le FIAFI i on whare tonu lava o feso tainga i moni ai le to whaia multalo ia whailawa sino mafo timunga i Samoa nei i le nei fo i tu la o le FIAFI ia ai ui la vai lea ia vi ia le tu le o maua le tātou fesota inga ai o le a tātou tu sa loa ia tātou telefou le nei tu la o le FIAFI ia whatalo whatu ma lo le soifua nisi o nai tala mo whainu tu whatasia ia wa fo i le whafonga mai le tātou o tunu i le nei FIAFI. O le so lulu na tenei na amatai o na tau fia ma so ina tangata malanga mai mai fafo i le malaiva le whawa malo i whareolo ma le tato wafu i matautu i le wha i le nei pisi o le coronavirus o lo fa pito lava ia suenga i tangata mai tunu o Asia tau mai ua fa wa ina fo ia tangata ma faia ia tui pui o fa mai pipisi mai tunu o Asia tau ona se fulu fa so talu ona faia le tui malanga o isi atunu fitu sulu i tula
ma o whaatonuina tangata e umia pepa whaamaonia o mai a ona whaia i o lātou tui pui pui. Na whautua ina fo'i ia le asi po le pulisiri o le ofisa o tangata ta whao mai mua mai whafo le fionga ia whamtua inu suifua o lo o te tarapea ia le tātou o tino mo tā whaunga tangata ta whao mai mua mai whafo ai tau pea o na lātou umia mai o lātou pepa o mai e ona whai o lātou tui pui pui. I le whamai o le misela lea whatoa o atu valu se fulutolu i lātou o whapenao na whamaonia ua maliliu se i vāngana ai ia seisi ainga sa whaalia i le vai aso na tenei e valu se fulu ma le whaia i le au whainga o i lātou ma ua whaopopo ai le tasi mai lo lātou pepe lea na whapea na maliu ai e o mai le temi LENEI e le i ai se whaalinga pe ua whaamautinoina e le matanga ruenga o le ofisa o le soifua mānoluina o lo i ai se isi tangata ato i ai le valsufa ua maliu i le whaamai o le whainumera alo ia le o lo i ai le temi LENEI e valu se fulu ma le tolu e le o mai loa la po fea me sawai ia le vaenga LENEI le sa whaiai ia le mea lofa foi al whala putonga Samoa mai o kilani le o ta ua le asa a le ana whapea na lato fea ma wha mea lofa ina ia se pusa maliu o tamaiti ia ele ngata foi lea o nisi o fesoa soani na ave i lea a inga ona o lo ta wai ia le mani wai o se tamaititi. Ua whamania mai le mitstau tupe le fionga ia sili a epa tuioti o ta pena nei le malo e whaulu se tālo sanga i le whaletupe tūtono le rarolangi mo se vaenga tupe e whaatuinai le whausiaina lea o se awala lau papa e whesota iai ia le motu nei upolu whapena e foi mamanono ia apo lima ma le motu tele i sana whai sau no sili o le whātau sanga taluai na whaa tatia ai ma whātala noa inai e le kāpeneta le malo Samoa LENEI fuofuana ma le whaletupe o le lorangi pe tai e le i manao iai i le whaletupe o le lorangi o lea ua tangtanga ine iai e te tau o na toe whao o LENEI fuofuanga e pei o na iai o le TAIMI LENEI o aina ma le soifua maloloina o taulai a te i lātou i LENEI fuofuanga ma ua whapena o na tau mawhai e whaleleia sau fo i le fionga ia sili i le te tau lea i le whatawina e pule o matanga ruenga ma le matanga ruenga mwhala putonga le malo le te tau pelea o ne tongi vaveane i a lātou tupe i le malo o lātou taui i le whaavainga lea o le malo ai ua nei tau FIAFIA a lātou tupe ai ki uifo lātou tupe i le malo. Ua whamaonia mai e le minsta o ngā ruenga te tele le malo le sunga ia wapali i Niko Li Heng le toe whaau popoina lea o tupe e tusalo na tau ma le 3 miliona tāla e toe whapena o na whetutu na iai ia le fuafuanga o le fausia lea o le malaiwa lele i tia vea i le atua le pata o lea se leni e whapea o le ua toe whapena o na toe whetutu na iai ia no fuanga e fausia ai ia le malaiwa lele nei i tia vea ia le pata ono o lo i peani se o ainga o lea fioanga o lo te te ma o lo mana fo i toi whaatala noa ina ia se whaopoponga i le malaiwa lele lea lea tula i mailo na tau e se fulu ma le wha miliona tāla
ia ma o le taimi lenei pe ona whaamaonia mai e le fionga i le ali minsta o ngā runga te tele a le tātou mālo ia ua whaanga ia tunei o le a fausia pea ia le nei malai wa alele ai le o le ale fausia lea i le nofuanga pe ona sa fuafuaina ia ua whapena ona la whapena ona fuafuaina fo i le fausia ina o le nei malai wa alele i seisi nofuanga e se atu nei lo le nofuanga le sa fuafua e whataunu wai ia le fausia ina o le malai wa alele. O le vaiasu na nei na whaiei se sauninga whaapitoa e whaamawai atua i le kālesia a ki Angirikana i le fifi i le lātou hō lea wasilia nei ma le ono se furu tausanga o whaonga ina saunoa le whaifi au o lo tausia i le kālesia le susunga ia Raymond Bifem na whapenao na whatautaia ia le nei ngā ruenga sa fuafuaina ina ia mwhai pea o na whaoinga ina peita iane ia o whailawa sina tuai o le nei ho e pei o na iai ia malea la ua tonu wailoa le kālesia o le a whaia ia se ngā ruenga i le ho le nei ma o le nei ho sa whaia iai ia se sauni ngā lotu i le vai aso na se mwhai atu nei ma o le vai aso nei o le a amatai o na tu i lalo ia lea ngā luenga tele. Sa ungo se tusui o le kālesia o le fuafuanga o lo i nei o le atoe fausia ia se ho fo o le kālesia i se tupe pe tusalo na tau ma le tolu se la wafe tā la. Se si foi whamatalanga mai se si foi sui o le kālesia sa whapea o a tele tausanga o lolotuai i le e kālesia le nei ma o i lātou o le tō tele lava o i lātou sa wha apena o na o ngai lātou mai tutonu lava o le lātou o ngā sosa matulanga wha apena lea sa wha taunu i nai i tutonu o le hole nei ma o le amisia i le fo i Maota o na i sa wha apena o na tausia i lātou ia o anga i mai fo i le i aso ua pe i ai nei. O le tātou tana whai o le aso ngafua tae ao o le atoea e umai a onga i Samoa nei ma o tae o foi o le amatai o na whaamamalu. Pia le tūla whanofou o le malo le ua pāsia e whapena o na whaalia ai tuai e tamaiti uma o le a e le aso a tae o tamaiti ia mai wasenga amata se yo o lava i a onga fo i le tūlanga lua ia ma ua mana o miai ia i lato umanei e watu ma watu le pepa fo i lea ua ta uai ua mai o na whai o lato tui pui pui. E se fudu afe le tāla le whaasalanga e pe o na whaamania mai le tūla whono fōu le nei e le malo o le whaasalanga o le atu i nātu i whaia onga po pulea onga li i matamata i pulea onga pe a whaapea o le a lato wha o ngaina i a whanau, alum whanau la iti nei e le tunu e unoa male iai se pepa whaamania ua whaamaea o na whai o lato tui pui pui. Ia o le amata i tuina pea e a tātou telefou le tūlanga o le aiai a wae la ngona lava e te lea ni wha le tonu o ro iai ia le vaenga le nei ma le telefo i o nai mātua ia o lo o whapenao na tāpaina le tūlanga le nei le FIAFIA iai o na o le tele i pei o na iai le whai lea o na au maia e le whale mai i al whapepa nei o whamaoninga ona e whapea le tala e le o iai se lau pepa hui lea ia e mawhai o na lolomi ai po le certificate lea e whailo ai ia ua mahea o na whai tui pui pui o le whanau ia ba e ui la vai lea i o le whapenao na mata i tuina le lei ia le vaenga le lei i o na mawai fo leo se tātou li poti i se teimi o iluma po o le vai e sofou i le teimi o le tātou proklame. O nisi nao nai talo mo whaina tu whātasia ua fo i le whafonga mai i le tātou o tunu i le nei teimi o le AFIAFI.
Ia whaaptaitele lava ila o fionga ata noa, tu sai fo i male talafou, pe fo i ona whaafonga atu ile malo le atu noa pa au sini Australia nei. Ia me se fo i le whaafonga mai lunga o tātou penga ta whailangi. Tā pena ina o tātou talafou mai Samoa, ia wafo i mea o lo tupu le sila fio le malo le atu noa i mea o lo tupu sa tātou malo. Ia le fo o sauni a tātou talafou, wafo i whaafonga mai, o si tātou atu no i Samoa, e mes fo i ta whai fio nene ke lope. Si mai alau whaafongo ni sini o tātou talafou mai sini au se talia. O le amatango le vai aso na te anei le asonga fua le vai ainga o le awauli, na to olu ai le timu aisa ma ua pei o le lapopo o polo tā polo, ma wha peo na wha le angai nai le te lo ta avale ma wha le inisi tu o le stete nei. Mai nā timu aisa, sa fisosoani i ai ma matangi malolosi e tu sa mle te lau lua su fitu le sawa i le itu la. Ma whaapongi sa ai nai, le tele o vahengo le nestete. E silia i le afe maota na motisia e le tise, e le ia whahaina se soifu o se isi. Ai o fautuanga na au mai e le vahengo va ai tau, e ta pena ma sa uni i ai. O le malo si te lo matangi, na ave e se ina i le tawalungo se ta si fale o loa, ma pa ua tuai le awala a o whioa i ta avale. Fa pena fo i le afia o Kembra i matangi malolosi, ma le timu aisa na afia ai, a toa fo i male telo maota na motisia le ele tise. E to aluani ali i talavou na la vevea i na uataia i le malolosi o le wila, ma fa anatina te tuai le maota ngase motonga fitinga, ma ua manu ia uma. Wa umatu fo ile fia ma le oli o le au fo i mui le vai aso talua ina ua to ulu te imunga mauanga, a o lea fo i wato e lapata i mai le vai aso na te anei. Le vaengo le tine i mua ni usa walese, le mawalunga le vela ma le tofa ta uta au mai o savili, o le ato e faa tele ina i nisi o mu maafi, i le o atu leo le vevela i Fase fulu ma le tolu degree le malosi le o ngati tonu le vai aso. O lo iese mo i le itu sa e o Genbra, o lo tau mawhai o na tina ina. Ma ua whaasa ina o na toe wia le avaenga mo le puipuinga o le saonga le mu i taimi nei. Whapena fo na whaasa ina ni se o vaenga o New South Wales o lo whenga i pia mamu, a wale saonga le mu o tangata lau tele. Fitu se fulu mu mafi o lo whapeo na whaawawina ile a ai o New South Wales i le taimi nei. Lo tau fia le mautanga se ngase se tasi o tamao le ai o New South Wales nei, mautonga fitinga, ina ua pa ua mai se la au malawe a ilo na fale, maa fai na ilo na lima. O le muli mau le nei tamao le la au na motu ona o le wila ma matangi malolosi na afia aile. O ngata tonu le itu matua New South Wales lo ngata tonu le vai ason te anei, ma pa ua tua ilo na fale, maa fai na ilo na au. Fai lava sawa tele o le alo wha ama ipise o le coronavirus i to tonu sa o saina, pei ona lipotia mai, e se pole nga tele i taiminei, ona e whaapea e whai ngofi ona pisi atu le laralangi atoa, e le o iai se whaamaoni nga tonu o mafo anga o nea whaamai, pau fōlinga wa ai o le tale, mafatua lo limonia, e le iai stonga fitingo le nei siama, ai olo ngalu loe le soifua malo loina, i le pui o le asiama i le taiminei. Talua i labi inga songa le mua soifua o tangata Australia, mai le vevela mafi o lo i aile nei tau, sauni a inifsota inga whao ngā fua i lunga o penga ta whailangi free wifi, ini matawhanga se whai New South Wales nei, o lea whainga fōu ale whainga malo, whailoa malapata i aile mamalo le atunuu, i vaenga saunga le mua nei matawhanga o luanga i ai e ta whao, ma wha malu wai. O le finangalo le minstau wha lave wha fuasei, o le nei whainga fōu, o le fesoasoani tele lea i le whaititia mai o i lātou o e maale le mo, on o le le usita ia o whaailoilo o lo whaailoa i nei no fuanga, whaatasia i male sou o sami ia no fuanga, se fuluono miliona tāla se titupe, wa whaanga ngā mō lea tau mawhainga.
Whaamaonia mai nei le to atolu o le au fui mu fisosoani mai Amerika wa malili uma. Ina wapa ule wa alele lea whiawea i ai vai e fui ai le mu. Ma malili uma ai i le au atolu. O le nei whaarawe lave na tūla i mai le tu sae o New South Wales. O nisi na iloa le whaarawe lave. Na whailoa mai. Na wa aia le mu o le wa alele. A o malanga e lungo le ea. Ma mo atua i lava. O le awa uli o le astofi na tu ua i le vaalele le mana vaalele Richmond. Maanga i atu mo ngā luenga lawe ai. Ai tu la i mai ai loa lea whaalawe lawe. O le whai ungo le vai aso le asfareile na. Sisi whaavai loto ai tanga vai o le atunu i New South Wales. Mo le nei whaalawe lawe matautia. Ma le tātou tala whai u. O le aso sa nei aso loa sifuluonu. O Januari. Whamana tuina ai le aso o le malo o se talia le Australia Day ma o le afa mamaluina le aso ngafua atai au le aso malo lo mo o se talia Atua tala na mwhaiona whamau popoina wala whaafunga mai Samoa saunia matapena ina ayo ainu ilinga noali tia sawa inaya. Leo tula i metado taimi leo to e 2 minuti no tale le tula iva. Masala pato e 2 minuti tale le tula e malua tato i Samoa. Ata nomo mai tato talafou? Ia, le ma ua le atua mo le tuol whaftai le whionga ia anu umo tato talafou le ne foi a vaenga o le fiafi whaftai lava. Ia, le mo tato 2 minuti muli le tato te whaasoto. E nisi mea o le tūlanga le whaamai leo manino sa mato tata no foi maltalenga ia multalo. Te lo lewa a ngā e tue. Le ase whailo ilo ia i lau sunga le lipule ata noa. E leo lava tape nanga sa moa po me lawa. Sa uni tato atu no ue. Tutu whaatas. Malo. O le malo whaftai to le formo le whafsili. O te langona le ua manaia le tulanga le ua iai fo i lea o lea whato e mo ia o le ua iai o antu le whasfulu lua i tangata maali liu te tonu o saina lava la tau i le whaamai le nei ia e mo i lava fo i le ua amatona mo ai sia tunu o le whaamai le nei o coronavirus ia ai peita i ane o lea lava ua angai fo i le tātou mtanga ruenga lea na amata i le asolulu le vai aso na te nei ia ngā ruenga fo i le mwhai ona tau fiai masu esueina i e tangata fo i e malanga mai fafo ma whamena fo i ona tapaina la tau certificates fo i e wa whamauti noa mai ai i e ua mai ona whai ona tau tui pui pui a singo le vanga tā ua na e mo ia o le lava le whato a maua mai e tangata le ufara wa alu le solonga maliu le wa ye tonu le mano saina ia peita ia ne ia le wa mata fo ia puipuinga tonu sio tanto malo ia wa lava ia le fama il nei e pe o lava o le tulanga na ia isa ia le manatu foi le o le fama ile o le SARS le Samoa i fo ia le lalolangi le tausanga e lua fes fulma le fitu ia sa faisina tuai o puipuinga le tanto malo peita iane ia le o tula e maili taimi le nei le whanave lave le nei o le coronavirus ia le ua vave on react le a fo i le nematanga rengo le soifua mano roina ia wai le ngata o le malaiva le whawa mano i whareolo ia o whapena fo i ia le wafu ia pia i matautu ia le wa amata i fo i ngā ruenga ia o le whapena ona mata i tuina le lei umatangata o lo malanga mai fafo ia o lo whapea ona whaia ia masa i lia masia ki fo ia mai ona whaia la tutu ia le ngā tele nā pe o tau aveina fo ia le whaamai le nei o le coronavirus e wau te langona o le o tutu ai le leile tātou o tanu mai le whaale tonu lea na ia i le misela ia e peita iane ia le o tutu le lei mai i le taimi o le whaamai le nei o coronavirus le ua vave o na amai ia tau mawhainga nei e tau fo iai pe a whaapea lava nei te wo o mai tonu le whaamai le nei ia o vea tu tape nanga le pe apu fu atu pio le
le te sa no ai wa mo to ata pena o le o sa va imane al mele te talo no to le latu to tonu le tunu o le latu le tonu le tunu pe o le vanga po pole na le ta te fautu atwa ma po fa pe po pe a sa wa tu se me se tasi ma to le foi pe na ma to tana no ai ne multalo pe full fight tu la mo wa o f to ai lo mo wa o lo la le full fa so le wa mo wa o a le try lo fo mo wa o a fieni tangata sa ma futa tu tono full fa so le e o le me ton o le tentes na o le te ma fo fa wo pa wa le spa ma i mo to lo po le tele e le ana fa pe o le secure ia le mi se la ta to lo e tu pui ia a kamale ke fa lo ku pe o kamale ku sa pe fa lo ku pui e ping ia o kamale pe ina menga le nge ke u ka ko so ngā alu ke le pui nge kemi. A o le ka penganga mo le kaofia o malanga i a sainga laku. Ia kaofia malanga o sainga i a aku po ai lawe alu sainga. E ka kauang kaofi mo le lua i le koru vai aso. Ia si mo kwa mau ki ngoa e le o maua. Wa e kasi ana ka ngaka e maua ta. So mai le au ngā a koka ko POLOKALAME fai. Maka ko mea mai fai le au ngā o malporo kiki le fai. O le au ngā uma mea uma. E wara ka kua kungu i le a kua se milionga o ka kua le fukua rua se lau wafe ka ngaka. Ia o pe o le kulanga ngā au i lea. Ia o i e masingi whapea isi ia ku i le kua. O i o le mea le kua le awhai. O le musu me le kua ka kia o mai si mea ai wawa aile le. E wai kasi lava le mea sao mei konga Samoa. E le leo skaria le wamba isi ai. Lo lava ia lako e pui am whakarekari se kiua le ngi whamai. Pio le kana mua kura le whamai le nanga lo ke whanonongo aku pe o le wanga e pui sa wa ima porima ai le pui le aku pio ko kongwa le pe. E a ngā furi whakinga karinga atano. E a ngā furi whakinga karinga a kongwe. Pui ai kako. Mo i le lava le saunonga to le afoa i o e na le wa ambata ia puipuina nei le amata mai o in malava le mai batau tu i le wafu ia o te langona tatou talo sia ia i le lofo mone tua ia na alpawane le me fai tatou na o tatalo ia aua o te langona fe e be pe o le lo saunga to le afoa a fai ai te wa sao mai ia siama o le fama i le nei o coronavirus ia o le te le fa le tonu le tanto o tonu mai o te langona fo i to le afoa i le tele o fa mai e peia sa le pe tau le amana mata ia voi le al te mil nei o va de lava na fa ai lo mai seina le mele o tupu ia ma le tulanga fo i le no fo sa uni mo o tunu o le larangi ia wai peia le na mata mai seina a lui folo ina isia tunu o Asia le wo i Amerika le fo fa longo tu o i falani ia le wo mai fo i Australia le pe lu e cases Australia na o ia tanto talo sia io e tanto talo sia foi le ina ia contain va vela vai le fa mai nei ia awane i solo foi le i tutonu o le tanto la lorangi pe o nei le nei foi vai tau leo la ta se e tu loa e manua maua le ta suli ma minute ia o le alfangia le tuarta tu no ia fa mamau e se ia nei fa mai ai o lo sa o tara tu spa ia le la i o na moi o teimi mai fa mai ma teimi papai fankili ma teimi mai bu ia o teimi nei loi la to ia fio mai le li fa o lo Yesu Kristo ia le ala mo musu la vai ai ma fa mai fa mamau tu le ai vo sa o le me pa o le me fi le tu o ta pena ma le mafo fa o tu ia te ia o ia e ona o mane me o le tu fu ona fa mai ia o le tu langa le nei ia le fo isa mo le tu ia atanoa ta te fiua me pui sa o le me ia mo le la vale na le fainga le tu langa o te noa le se na o falo longo tu lunga le lunga le fontanga al palmene le fta matu sa o fita no la va o te mole talo o faftai le tai en malo o paule se me o faftai te le sunga le i palmia ya tu le la na fato fala inga le na fa ali meio fa msinonga e no vevesia le finaunga
ale sunga ia lauli la male toa ia fa pe fo ia le tamari i le tu mai tofio a finale ale a vai monga sa e pe ia i le tongo ina sa tu i sionalo le na maliu le pasia fo i le tu langa fo i o le mea sa tupu fo i mea sa tatu ia malaki na o ba ai i le tu la i mai sito ino o finalo tu la epa Paule se mea wa o fia lava e whanau nongo sa unanga pane mia ina o ia whaari mamma lava tu langa lea atanoa o lo safa ila tunu umene o whamisinonga ina o whapere tala pane mia ele o namal min sta o whamisino lantali whamisinonga lantali le la o whamamaatu whamlanga to ina pina to ai whinaunga lea au a sasau atu i le maota wa le fia ia mesi le fia maru lea tunu le la fta malamlama nei ai fai asi nga fai anga o whamasino tātou, por sa ole atanua. Ia o te langona ia wai, elo o le mata upu le nei tore a foe, leo se mata upu wa pe whato atula i maile, te usanga na se mawai atu nei, po le lua nei te usanga o mawai atu. Le tātou te mawhau foi le o te alofa i le tātou o tunu. Le tele o aingo le tātou o tunu, foi le alalama papa au i New Zealand, au se tādia, Amerika, ai anga i mai i whamasinonga nei ena ale le wa tutongi le pa se malanga mai ai ma le wha moe o le a moa se unga le whamasinonga ai uma ne ia wa toe toro ia foi toro ia e fia tausanga o toro nei whamasinonga a o le lava o lo alu tu pena i tangata foi e whai malanga mai ai sio tātou o tunu pe o le whanoa noanga tele le nasa ai ia e pe ia ona le foi lasa e silisila mai whafofonga ia i le fina ngalo o le taitai o le atunu ina uala ngā le mata upu le nei ma tonu o se mata upu a ngā tele le mata upu le nei le mata ngā o whaamasinonga na o le tūlanga fo i lea o le whaiwhaianga o le whaia o la tō whaaiunga. O te matua i o ina ma upeli tonu i le manatu le na whaatuina le li pāle mia. Ia whaia sei unga fo i le a e te tau na tōru masina. Ia ua maua mai sei unga o le whaamasinonga. Ale ai ia ona tilo lo le o te tau na whaamawai ia le ia fionga li whaamasino. Ia ona o le tuai ona whaia o whaai unga whaamasinonga. Awa i laua tilo iai e tele wangau na wai i a fo i mene ia ona o le tolo. E sinta mai mea lava tolo. Sita mai whaafi tauli ai tula e mai tolo. Ia ai ele o manatu hoi le ili to tele o le tunu o lo malanga mai whafo. Ia ele ngatai lea. Ia o le alofa fo i ainga awai. E uma a toe tolo fo i o mai whafo. Ia whainga la unga. Ia awatu ia lafo ma me whapena hoi lea. Ia ai alu le tupe, alu le TAIMI, o le mela lea e whaapole ai. Ai moni ai to le fo o te matua i o ina le saunanga le fionga i le lipa le mia. Wa mana ia fo i le saunanga le fionga i le lipa le mia. Wa e oa e to le a tātou se, o la e me o tolo ai, ai se o le mafua tu lava i o le ofisa o whaamisinonga. Ai le pea o na saunanga manino, a le fionga i le fionga le lipa le mia. Ele ai o fionga ai whaamasino mai la to e whai ungo menei lea o whai yanga i le whaatulangana ia mai e fo i whai ungo mata upu whapenei mai to ai la lo pulo ia e whapena fo i lewa e sao no to le fo e whaftai i le fionga le lipa le mia o le na whaalongo mai loa wa watu mata upu lea pipi iama mai lo iai ia ai tau mawhai ina ia whaia se umolono winga la o le wala fotu nei la i le fionga i le minsta o mtanga ruenga o whaamsinonga ia o le ase to whai pe te tau na anga ilo i le mele usano ia i le fionga i le lipale mia ia o le a baea ia le tolu masine ia mai se whai unga mta upu ia o te tau hulona whai se whai unga winga ia i la tau ia o lo tangofia nei mta upu ia ai
ile tulanga le na to le fo o levo na tau na tapena ina ya fionga ia li famsino a wa pe o le tulanga le sa ia I to le fo ila ta mai tau ia o le ava fata lava o le ava fata lava le tato o tunu ele o ye ni su te televo ile e su ile famsino ngo ile to tele o le TAIMI ma le nau na wai o tangata fo ile I fa I unga fa pene ia ele o family na le manu le tato o tulu mai o te matua I o ina ile saunanga le li palmi pe ona fa alia fo I le vai asun se vai tu nei mata upule nei Yoe, le nganga lava le tasi pe le te mai tawai winga ia te le loa o winga ia o te loa ia winga pa pe ia tu e pele li fia poto le tolo ia ma ave ka kiolon ke se kemi la sa onga ia o ka la ia ka ke mafofau ai o longonga ia ku e pe la sa onga ia e ko le fa ki ngai e bala mai ia e di fa sa o ai ma pole ai ala lo ke lo la sa o ka ngaka ala e pi fia fa ia la ko anganga finga le fia a kau fai a korose si ke fai mai ia e fia kau karikiki ia kolo ia o le mela wa kupunge le ananga kula ia kwa le fai pule le a finga le vai monga le sasa e fa pe alangala wa mai ai si case uma ala lava e stak langa case wa leva kele o le winga la kari mele o le minskale o enu kato pau fa pe kari ko inga o lo fa pe nga lava nga fa ai mar ko ia le so melanga ngo le palemia o le ali si va ai o le keming e ka kau ai o nga fa se fufuanga o le marking mai ni si me ma fa nga confirm mai o ka fa ko no le fa msingo nga ko kasi at no pe il lalo malo le kafa koru o le famsingonga po kafa koru le malo. Kafa koru le malo. E la vela le malo po le mea independente level banga leo. O kafa togu le malo lea ia le fionga le fionga le vaenga le famsingonga ia o le vaenga le fono ia le vaenga le malo. O le kafa togu le na o le malo Samoa ia o le Samoa ia o le matanga ruenga o whaamasinonga, ia ma le matanga ruenga fo ilea le fono o whaitu la fono, o inala o le tawhatoru na o le malo Samoa, i o lono winga, o le lava I la loa o le malo uma ia vaenga nei, ia e pe tu to tasi fo ilea la tou pe le winga la pesili o le manatu le sa pa pe lava mato nei e tu do tasil whaamasinonga, tu do tasil malo, tu do tasil lao ma manu le malo. Pe tawhtoruna le... O le o tūlanga le nā iai e tu do tasi umai ia vaenga ia e tolu o le tātou whainga malo. Ia te au no whai atu, ia mo ilawa ese, ia ai o le malo ai tasi lea. O lono winga la i lono winga ia e mwhai a fo iona e wai lefe va e lefe ele a fo ele i la toa fai unga fai fo ile e tuto tasi lava ia le metanga ruenga o whamsinonga tuto tasi fo ia le fono au ia me le whainga malo le tanto o tunu e lefe a iai ia o upule da le sa o mana o to ele fe ia vai kusa ali libro sisiku su alme o la linkia ia su alme ia ke lo le o me si u ka POLOKALAME le ko foi la mo le fe ta sala o te lo o na me la iti na telefone am ta puto no palmene sa ta fia fa so ai foi a pe o va ngal na vela lo o lo fa le sunga le ta il malo wa matua sto ino le tato palemia tu la ima ia wa inga to ina to va ia le wa crashi to ina to no fongo wa hanu mala to ina on miskafa kasi male official famsingonga o ngole lo foto ina I le ungangi ko kangaka kumulonga official wa levang fa karinge me famsingonga ngi film famsingonga mai mau bang fa pe nga famsingonga lunga le langi wa kamala fi lunga le langi le nga me kolo nganga e mau ana ke mile ke ka wai lo unga e le a ko foi se ko te koru masinga whakarikari e le foi so lo ia I lunga le langi ngalo la ko e lunga kasi fasili lua koru e loa por pa e por le luri ke adwai
fa pe nga la fa msingo ka ko Samoa se wa pe yo fa msingo le langi me ka ko di ya ala po pole la fe cutie man na cutie ale po pole le fa la yo o finga le o ya me de avo mau kingoa kwa ya wa fa ya ma se ka ya o fa msingo la vai ele leia le kulanga finga le masangi ya le me fa ko mo le unga ya al fa msingo nga finga le ka ke fia poko aku ia e kolo ia fa lima o ka usanga ka ke koe inga o kolo ka fa msingonga ia ngi ke mia ko ngi la ngoi na fionga tano at fato fa me foi tato pokalame ina to foi le sunga in u tato to foi le vaiaso ia fa leva la fionga to le fo ni tula o le fiafi ia no mua va ia fa malu atu ona ua fai lava sina tuai o tanto fesota ingai I le finei u te langona te le ana I tulanga o lo na mafuai I le tulanga ia peita I ui la vailea fa ile o mau le tanto maftanga le nei tula o le fiafi tanto tai le lofa malanga le leo le tua ia o le amoa sisi tanto TAIMI fa umi atu I le vai so fo ai mo le nei TAIMI ia whaftai le tātou o tunu le whafonga mai ia ni si fo I o nai motunga a tula o le fiafi whaftai ai no ufo I mo le awa noa ia le ngata I le aro fionga to le fo ma lo lava whaasoa I le nei tula o le fiafi ia ma le insinia malosi le tātou POLOKALAME ia I le nei tula fa so I foi ia Samoa lo watu no pele tātou